Maleifua mai Samoa, maleifua ngalelei au Setalia, tai au manuia New Zealand, awa uli matangofia le malo tele o Amerika manisi tafole lalolangi o mafuta mai ai le mamalu o Samoa. Le tai au manino, le tai au tatoa, le tai au matangofia o le asolua o Aperila, iwa lua fe lua fa fitaitele le atua i laupule fa soifua, wala fa imai le leile nei tai au fau. Whaafitai fo i le soifua tulu i le mamalo le atunu. Ai mei se le malo si umwhai on whaatino ai whaiva matiute. Masani ai le mamalo o Samoa i aso taitasi. Le anganga whaalualo i whaafeiloa i atuai. Le fionga i apate le Marcus Hesselman. Le taitai o le matanga luenga katoliko Samoa i Parramatta. Lau sisunga le whaafia inga le maot Samoa vi ingo le atua. Lau sisunga e sau a sora viena le nama le whaletua iau pulasi. Sunga le toi ina taitai o le ekalesia me to tisi Samoa so whaatasi.
Reverend Sione Tauleota. Pastor Visita Felava ya Mosa Malefaletua ya Vaita Masoalii. Pastor Solinga Solofa Malefaletua ya Faavae. Susunga ili toe ina ole ekalesia la Mosato ifuata ina. Reverend Tele Tausanga Malefaletua ya Matau Aina. Senior Pastor Tauloli Malefaletua ya Arieta. Pastor Faatili Matulino Siamoa Malefaletua. Pastor ya Feta Sekali Malefaletua ya Susana. Reverend Awatama Tofayono Malefaletua ya Katenari. Pastor Sangale Tula Epa Malefaletua ya Faiupu. Tina Malolo Man Malo ya Julia Moli. Mesifo ima Pastor Anu Muli Anga Abi Isawa Inaya Malefaletua ya Saipeti. Tama Malolo Man Malo ya Muli Anga Tere Soti Malefaletua ya Potopou. Pastor Tu au Pepe Misa Malefaletua ya Siliana. Lepa iyo ainga matama. Leo songa pule mtu mua itu au malata wa ainga ilitai maleva au fonoti. Sua maleva ifanua fofoma aitu langisa ole masale au mua bale launiu. Na sahelua. Lea fio faatu ito to ufale ula la au namatasi. Maupu yate ole motsa. Talofa lava. Le fionga ile au mamalo sa tata umalo fa pelepele o Samoa male maleifua mai le neitai au matangofie. Fionga li tuia ana tui male li ifano vale to asoala uwile lua malo masiofo. Ya mesfo ile fionga li taitai sili. Taitai il vaenga fa upfaye puipuia ya tawatangat Samoa. Lau sisunga tuila epa awelua fatia lofa lupe soli aina yoti ai ono dokta. Sa ilele maliele ngaoi malefaletua emese o tupu mae o le vaenga whae pui ya tawatangat Samoa. Le professor to whamanino a o le fōmai o le tamau ahinga. Dr. Afualo luanga lau wha amoe tau lua manu but sa lele malefaletua ia emese fōi o tupu mai o le tautua Samoa. Le maleifua mai o le whasalauta o le ainga sātun mafono le neitai au fōu. Le afionga di sao ya leo tasua tele po le afionga fo ya fui maono manuseni tufele ma le faletua ya sua Vivian Pifem tufele. Le profesa lango le soifua maloloina Dr. le ausa to le afua tupa isa mau take na seri ma le faletua malo le tautua ile atunuu. Ya mese fo itato lango malo si mai haua ile afionga ya lilo. Fotua manu ma le faletua ya baby Fretten ma le nofua halo good morning. Mas foi le fionga ya vuini ko la wofo malfalitua ya moli malinofo alo maisini au sitalia. Fionga ya le malu malfalitua ya fafangu le ala misa malinofo alo mai melepone malo lava le soifua manuia. Ya le alfa imayo naitina matamama titua. Le au sina sio tato watunu amese utupu mae o Samoa. Tula epa fai ai malfalitua ya maunga mu good morning. Se umanu matamua faali amale tausi ya Sinta. Alofi po le patu uma Viena. Na naifa umui nao le ana tupu fia malefaletua ya moananu. Miti Edwards ailini tipa ropeti. Talo fatele sia sekola siti katoo. Au lele matapula se umalo fereti funga so vale faalaba au. Tio inu ese Paula Banks, good morning. Le sina le avai Elisabetta Maslin, Maria Akiau. Sina le Burton tuala Maria Blakelock. Pepe si itia e pangalua fisau fo i e se tatamala. To a matai o maluloto matangi vila wano. Longo ipule peleti to e loa fatal. Ba sili ifiti fulisia inu e tele ili fa so tau mamatau good morning. Nga fopula sa lua tele mos male tau si ya Susana. Sunga ya Felice tau tolo male faletua ya Maria male nofua halo good morning Maria. Lau fili a rona fai ngafa male faletua. Susunga ia to alima pope male nofua halo. Tapua i le fauma pepa. Papa oli i Paulo Ioane male tausia a kenese. Moe malo Tanielu Tito malua timu fale tangoa i Farani Swan ma fea o taito. Pupu i fatu elia tau ili ma Filipina. Le musunga uta Brown Matina lolo mataua ma Pauli ului male faletua ya ngafosfulu. Pali tele mwangu tutia punaolo tango male faletua. Whanaya upo le wawawai i mawhaamalu. Mati malanga o maa. Se iuli ali ilangolango. Fatia lofa povi ma se iuli fale ula fatia lofa. Sai pere kome ma ano fale good morning ano fale. Tuala tau umale lua ale si o muripola.
Silia la e o kene ma le Lovey Burgess, good morning. Ma tautia sa ngala a peru se asom Celestina. Tu au pepe Josefa Setema ma koleti. Sione haitang ma Eloisa Samoa. Tau e tia tafu asua maroini. Sua penitito ma lo lava le on sa ila wafionga. RJS, TV Upati, Ross Tuile Tufunga. Baitovi Filemoni ma le faletua King Solomona, V.T. Smith. Tau faiula me King ile au pepe lome. Tupa i o le vaililingi mau moanano ma Marina. Tangalua tase sa matai ma Miriama. Fala na ipupu pani pasa fa apoi ma fa asu. Tau finga fui maono ma Diane. Tupa i fa salafa. Tapua i kuka le tausi ma le ai ngali. Ia meisen maftanga na tina ia tio sa fa atonu ni umata good morning. Mau salafa manuianga luengo le neitai au mau. Atali na patio le stawa heni au tangavaia ono sa itu fa anatu eti maulalo. Praises langi Ayang, Critel Matangi, Jacinta Vitaliano, Toetu Simati, Fuala au Manao Selina Aling Nahir, Petronia Salele, Venikuva ma Anita Siliva. Lewi ma Peta Salua Fina Umoni, Fo Imulipola Mose ma Maria Ulai, Fono Imoana Langa Aya Peresauma, good morning, Sunga Yakolisi Leota Malefaletua, Toesurunga Ngata Mati Eribema Lu Sarah. Liu fau matiu malu malaya pero tiso moe vau foi le susunga ia fale ali o tu mua bili anau le vave ma Monica Pale Smith afa mala Brown vaya ma Janet Langshu fa na ia tia sabalinga male fale tua a mata fai a Vito Josefo male fale tua moto sa ngale to tu ma Anastasia tu pola anau Berenice male fale tua fa nua fo maulalo turo maulalo pitone la ulu nai le vao tele wepi masita piwiva lofi posi a moa peilua ma Rosita matafeora mota Hilton faumuina po wesi tangi lima matania ulungia vai luanga se upule ni umalikau me valo ia pasui moli vai male tausi me se fo iba lai Felice Yohane male ai ngali uli tavai male ai nga good morning uli le Talainga ia le fau wau tu uanga seata ma le faletua ia Lisa Solema Leipen, good morning. Ia manuia fo ile fainga malanga atu i New Zealand. Ile neitai au ila talainga le fau wau tu uanga seata fa pea fo ile tausi ia Lisa Solema Leipen. Ia tatou feiloa ia i New Zealand ile fa moe. Manuia le fainga malanga ia tautai ele atua ma ia taunu manuia ia hainga o fatali mai ia o te roa. Au atua Julia le ifi good morning. Taila faalua ma ali itasi good morning. Yosia ma Jenny Savila. Ta te o fatia lofa semilona maunga. Mainu uoti vaina lepa ke Jelson Kuka tifa fatia lofa. Ia mese fo itapua inga le kalisia Katoliko sa moe Ruti Hill. Lau fetala inga le fale fitu lio voli tufunga ma le tausi ia na tia good morning. Manuianga luenga le neitai au. Liu ngatali tau fai le taulangi Ropeti Stewart tole afoa. Me se fo i le fitalainga ia ono fia na uma maanaia ma le afionga ia Sula Daisy ma le nofua alo. Le falitua ia Elisabeta ite tamausu manuia lava faiba matiute o le neitai au. Me se tapua inga le sao ia taum pepe sopo ta fea mali i tonga tuki. Ma le falitua ia peka paka tonga tuki. Ma lor so ifua manuia i lau fitalainga sa mau. Le atinga ngai ono soli tamari iti mani sa mau le tausi ma le ai ngali i. Manuia lava le nei aso i ona fuafua ngafai. Ia wha manuia fo ile atua pisinisi sa mau. Ia mesel mafuta mai lungo le apio fōlinga ia wha salafa feibon. Ia wha taini mafuta mai manuia lo waso wha salafa. Benise Arieta. Ia manuia fo ilo waso manuia fo ile nei tai hao. Vai ole alofa a leifi, wa fia kenge wa manuia tau fa moe ia malo lava le on sa ila o fionga le faltua malo fo tali malo fa tai fo ile atua ona o fa tau no manuia tau fa moe Benise Arieta ta ma pua fa aita ia me se fo ia to a mata yo good morning to a Apelu Emilia, good morning. Tipa kai hau, good morning, manuia lo wanso.
Ia me se fo ile tama malolo man malo ia muli anga tele soti. Fa talo fatu nei tai au fo ai ai nu fa pe fo ile fionga i tapa au fasina ia tole poa le ngata ile le sunga ia Mike malo so i fu ala le nei tai au fo ai ai nu ia manuia tato malu tai au tole foa ai mai se le por kalame le nei ia so fa tai lau te oele tama malolo man malo ia manuia fo ilua so masilo matua beta arona good morning taile mafuta mai fa pe fo iruta lua manu manuia lo waso pe America fala good morning manuia le aso pe fo itanga lo ta walo fangia ia manuia le aso mo le fo ia lo faanga i to maftanga le HRPP melpone taloto ti la pe ia fa manuia lava le atua le nei tai au e me se le fionga ia le au pepe Howard Walker ia fa manuia le atua i la fionga le au pepe fa manuia fo ile atua le pisinisi fa au mutali elive fa aftai lava mortustusi mai fa manuianga e meso tapua inga manuia fo ilua so mastoina lautusi Yohane manuia lava lo waso fa meise fo ile faletua ia fa alua keaula good morning maselino ai ono malo lava le soifua manuia vai sa tuisa uta good morning ma lord soifua maua ia meise fo ile uso ia timu ta lofa timu ma lo lava soifua manuia meise fo ia me lota toma ia fa manuia le atua i lo waso me lota ia mato o tustusi le o mfaina mafuta mai le nei tai ao meise fo ile sunga ia Felice Yohane le o mafuta mai fa manuia le atua i lo waso Felice ia la tato wo se vi ingo le atua tato te fellowship fa atasi ai le nei tai ao ia ai momoli atu lava le fa malo ma le fa atai ile maftanga le HRPP i America Samoa sai fo i ma le fa moe moe wasila mio fo ile mamalo le atunu ile to tari malo ia fa atai fo i fionga fo ile kovana ia me se fo i o lato uma o e pito ilunga ile o tau fontanga ia masi o tau foi malo ia America Samoa fa tai lango i le fionga tai sili ia mes foi sui tai ia fetalenga ia fonoto e male mawalunga o le maftanga ale malanga le HRPP pe ona o tau fianga iai ia malo fa tai ala tata fellowship mo le bi ingo le atua toi fai ai ni tata tala stele
Se fulu male valu minute ua te ai nei le itu lai fitu i sini au se talia. Ma lo lava le whaafonga mai ia pio timu le fo i fatu a mafuta mai lungo le matou a pio fōlinga. Mai se le sunga ia sianava te vita kioa sianava ia male faletua ia mau salafa good morning mes fo i kuresa fale tangaloa ia whaafitai le mafuta mai. Mes foi faletoi le atu a mafuta mai lungo le matou apio fōlinga vi ia le atua le nei tai au fō. Ia, moka whawhitai lava fo i le insinia i le pese le fatua o mātu tāpena ina le ekalesia a katoliko mai taufusi mai vai usu pe ona o tau sila ma mai mo mai ai ia le atua ia o ngā fo i le pese ia o ngā lava le pese toe fangu mai fo i matoi ti mai ai fo i ma sanga fatu tele ina ai le ola fatu tua ia me se fo i o tele o me ai fai ai ele fia ia ile atua ia vi ia le atua fa tai tele mo vi ingo le atua la sunga le insinia Vitolina Petronia ia fa tai le mafuta mai ia me se fo ia Brussels ia feta vi ia le atua le nei tai au fo polu a sau foi tamilo fa tai mafuta mai a te oto uma ia ole asona nafi sali potia mai ai foi nisio fa sala launga foi se le fai foi le kamalea mangioka le sa salu foi le sa ngo foi ngei le ai songa si o manga le isona ele se be no foi le isona pale le ai ngi me le va isingi male male afionga tai sidi ia me se foi o fai pule o mo sa a ole HRPP ma kwa iwa isingi o ngai fai pule to fulava tangata ia malona fale malona maota malona lawa e no foi sa mo ia a o le mangioka le e fa sala lau solo fa matalanga ia ele se fale ele se me no foi sa mo wa ele so na fale o la no foi lo nauso ele isa na mea mautu le isa na mea le ua faia lai no foi lo nauso le fale o lato ahinga fale lo nauso ai o fa matalanga e fai lunga ile fai nga malanga le HRPP fa pe fo ile fionga tai sili fa pe mai talo fai ile ia tu ila epa
Ai me se foi le HRPP le ai manisi o le wha moe moe. Sole. O ke o fo. Ele iai o le mesa ia le wha moe moe au wha matalanga ia e la lafo i lungo o penga tupa ilangi. O te le ilo alawa i nei tangata po le a le mea e sanga whai ai le leanga. Ai le se i o ia e tala noa i se le lei mo le atunu o Samoa. Ua oi tangata uma i le taunga tau le soifuanga le olo ia i nei le whai ngā malo le ia i nei. Ale fast. Ai le ai se ngā luenga o whai i ai e le whai ngā malo le tūla i mai nei. Le ngata fo i lea o le pepe so o moli. Pepe so o le pawa. Pepe so o le pawa. E le i whaapea i le taimi na tūla i mai ai le HRPP. A pe le pawa i se vaenga o Samoa i le taimi na tūla i mai ai le HRPP. Ia waso ar ka avale po moli. Wale lava le wal ke le alu el sa ar ta avale. Ia so alol moli ia mafuanga na pe po fea se na fa i tu. A le mea la le wa ia nei. Na le lipotia mai lava. E o lava fo e mali liu, wa lipotia mai le leanga o tino e mo mali liu i tua sivi. Wa to e la mai i le fale maliu o le fionga fo i ase fo i fusi. Fa fetai fo i fo i na au nanga e. Malolo si atu o la to. A nga i aile ma malo le atu no. O le tūlanga la le na i tatau na o e tala noa i ai. Tala noa i se mea e. Ele lei ai le atunu o Samoa. Awa o le mea le nai alai o na fialu le tangata i whaipule. E whai o ia ma o na sui, whai o ia ma sui o le itu malo. Na te au mai a fina ngalo le itu malo i to tono le tala noa ina o le manui o Samoa e ala le il palemene. O le au ngala i o mea nei o whaipule. Ma tangata e fia tamo mo il whaipule. E o e fia whaipule. E o la e tala noa i mea le lei. Tala noa mai lunga whaafonga anga le mamalo le atunu un whaapea loa leo le atunu o le sui la le awatau na sui ai le matau sui. A me se tu malo ta itasi. Sui la le awatau na sui ai matau sui. Le anga e leo te wa ai atu le whaato whala inga ma le fina ngalo le sui lea e alofa i tangata Samoa. A o le mea lea o le ofo e kalangoa i atu la epa. E tau te tala noa e ia tuila epa ua te lenga luenga le lei mo whai tuila epa mo Samoa. E iai la se si o tau ia ma oe hale, le oe hale, mangioka lea e sanga la la fona wha matalanga. E ua ia i saunga luenga ua whai a Samoa e pe o tuila epa. A e le me te le anu i fo ia i lalo pe a whai ke fia whai pule. Ai ku uia nga luenga le lei mo whai atula. E pai e pe a whai tau te le fia mana tua ina. Ai o tau e tau ma whai e whai ni tau mea le lei. E vi i ai le atua wa mea le lei e whai el tangata. E le au ngā mo le atunu o Samoa. Ai vi i ai le atua i mea umalau te whai. O tau whaafafonga atu o te lei loa po. Ia se whaasilinga o le tupe ana u whaalongolongo o 5 mana tupu. Afe a tala Amerika. O lele ai la nao ni tangata tau te lea tau te saunoa mai ai. Au lea fo isa tau sila atu i o le Starkist i me olo o. Whainga luenga o mai le mamadu le atu nuu i le lolofi mai o e fia whaalongolongo i le fionga le taitai sili. O le mea la lea, a whai wa ngalo ia te o taunga luenga le ia tui le epa. E le o ngalo ia Samoa. E le o ngalo ia Samoa e o mai taini nei. Wa ngalo ya o tau le momoe me se a o tau ia sa o mai nei o tau ai ngai le va ale na tau fia e la auli ai se i umana na fa fia na sai nei o la tau tu malo na momoe ya le ma fa tari ya le o nei tangata mo le tolu i le fai tula se i o mai saina wa ko sila la o tau ia i le alo lo fol fai nga malo le tula i mai nei Samoa pa lota mo le HRPP pa lota mo le HRPP to e fo i Samoa i le mea sai ai le ai se mea whaapea na tula i mai na tupu talu na tula i mai le fionga tai sili ma le HRPP ua whaatalitali ni tangata
ia Samoa ai se io ia au kulisi ka fafao fokuao mai ia io mai ai se me fa pena o lava le tai me sa wele va ai sa a o ina tau fia le va ka o fie la uli ma olo tau fie la uli ma olo le mea la le a wange ko ko pa lo ka ia kangaka kala pelo kangaka su e ala tau tu pe ia na o la tau tanga e manui ai pa lo tai le sui e te manui ai sui mai le HRPP, po le sui mai se tautua Samoa, e tau te manui ai. A o le fast, aua lava lea, le i a toa se lima tau sanga, le wa tau wa ai e le mea wa tup. Le ale mea le tau mai o i Amerika Samoa. Ia la wa umana au mai le tupe o povia lima sfulu, lima se lau. A le ilua le tamaitai pale mia lea mea. E whaapea lana whai se whai ngā mālo lele. Ia o le wasu e lava le manuia po o ai lea wālanga le fo e la mua mai ai ia le sui pale mia. Ia male minista o whatoanga. Samoa a wad koe pālo ka le sui pale mia. Wa fia me e whai e sui pale mia. Tau mana tua fo i Samoa o lea na umaloana whaasala lau mai i o le Pro TV le mori mau pepelo asi kama le o Samuelu la walokai o so mai loa ma le sui pale mia fai mai malana fa mtalanga ave fa mo mo kusala wa ave lana fa tonunga i le loia sili male ave fa mo mo il mata pule le mali wa tu a o fi hala wa fai el fa mo mo o ko e o e fa faul pepelo mai fa mai ave fa mo mo me pepelo Samoa a wata te palo tai ia tu ai ngā tangata whaapea e le mo tātou e le manui ai o e le manui ai au ai manui ai ana o lātou ia o le whaabatalanga na ai mamoli atu o lo whaanga mo i lātou o malama o e o lo mo tau mia pea i le whalaefu ma apol pursia o tō whanga i so se maotanga se ngase mai se fo i o maota malawa Maota fo yo lo tau si el so i fua matua o nisi o le mamalu o le atunu. Whaafetai i le atua o lo umia pea o lo tau so i fua. E ui na ti ngā le so i fua ngase. Ai vi ia le atua o lo ia umia pea lo tau so i fua. I o na ao anga le lei. Tale si ia lango malui na pea i le atua o tau ta o tonga ti ngā. Mave mai se aso e fo ia le mahalosi. Ia ave lo moenga ua manuia i le whaatuatua i le atua. Pese lea wa tape na ina tato insinia ia Michael, momoli atua i o mātou lo whaanga nei tai au, le liu mai, ia o le tatou malu tai au.
Toi lua sifunu male fitu minuti o Natale o le itu lai balu isini au se talia. Ia o le vi inga na o le atua. Moli atua ia lo faanga mo o to umalava o e o lo mafatia. Inga se ngase o tino. Ia ame se fo i mafatia ngo le loto. Tawia ina ia fisoa soani le atua maini loto le lei. Loto mama e vi ia hai le atua i mea umata o te whaia. Waiala o na whaifua isi tala o isi. O le leanga o loto. Ai ale le loto. E pauale mea ia whawhitai stoi ina ia tula epa. Tai o le vaenga whawhai. Ia mai se fo i o le ale heita a pipi. Ia malatou fo i au malanga mo wha moe moe pe o na tuwa ati. E hala ngakala. E ring kalamanga ia talana. Ai ala na sautala i le sao. Ona wa makua kumu loko le palapala pe o le palapala o le pua. Ia langa le wa mafuta mai le fionga le tapau whaasina ia tole e foa. A o le anganga whaaloalo e whaafeiloa i la wa fionga le tu ia ana ave au malanga. Tama whaasau wa le tu malo. Le na tu ina atu ia ia o le tonu mai pea. Ia o le whaululunga o le ainga malo si vane fo i lau whetalai ngā la ulu o le tau lau neu. Malo lava le soifua maua nei tai au foto le foa. Malo fo i soifua ma le lange mare nei tai au matangofia e nu. Lia foi o tātou au lia mai foi le nei aso papopoina le aso tātou wola. Ai le i fatua foi se whamatalanga i le paia se o tātou atunu e bua nau whātulou le fio le nganga paia. Le tātou mawhtanga whai pēa i tai au teitasi. Me se fo ia aso whape nei amatanga fo ia o le vai aso e whape nā lava o na mia la vai tātou fo i le mafofau le tua ma tātou pepi i atu i lo nā nganga. Soani e tātou ma tātou ngā luenga whai pēa. Tātou te malorosi e pēa ma tātou savavali fia e foi. Peo tu langa foi na e whaasoa ni nei tai au e nui. Ia hei lava tangata e whape nā lava i tai au. E ala mai e whaanoa noa. E au ngā foi ni tātou whaasoa whaatasi. A tonu tātou te fia whaatasi e foi mai lātou. Maloso i fua malange ma. Ia, tātou tau whai wha malo i lea lofa ma le anga le leo le atua. Ala whai mai fo i nei tai au. Wha o popo i whai taunga o whai o aso le soifua. Mai pea i le atua mō tātou. Ia e te tau mai nei lau a fionga le tapau whaasina. O le wa umana ave le wha malo ma le wha aftai i le fionga i le tai fono ma le laulau a fono ma le mafutanga Amerika Samoa. Ia mai se lava ia le kaupou le ia vai o le alofa a le ifi. Pe ia o la ua ma Margarita Smith lea e so tai mai lava tātou pokalame ma. Longo pui ali i mai fo ia. Le mamalo le atunu i mea o lo tupu i oisi o lato fo ia. Ia lea wa maea. Ia ai watuaila fo i lea ma la u fo i talo sanga mo lato. E mai se lava ia. Ia whaasala lau fo i lea le sa i nei Australia to le fo i le se me no fo ai. E mau solo fo i lea. Ia la fo i Samoa. E le fo i se me no fo i Samoa. Ia, ai ua whai ia lana pōkalame. Ua ngā ua lofa e skoi inga kule e pa whai mai e le ingisi. Le ingisi ngā o ifo i le wha moe le anga ua ngau uma ua ngau uma ua wai uma loto tangata i le fast. Ia o lea la ona o fo ile le watali ua whai e fo ila o uia manatu. Wala whawhewhea ona ngau wa iloto tangata le fast ngā le pe o mōli, pe le pawa. Ai sa le ia i whapea taimin tūla i mei ei tūla epa, ma le eita apipi. A o le taunga tā o le soifuanga ia, wa le ai se mea, wai o tātou mālo ia anga i nei Samoa po Tato au a inga le maut Samoa vi ingo le atua. La lava e o ma whaifo ia la tau ia fsili. Tau te fia e whai ngā mālo le tūla i mai. E se ngā whai ngā mālo e lua. A o le tali, kuai anga o mai le 5 kausa. Ma kuai vava ma mao an ngai whai ngā mālo mtūla epa. Ke le mea le whai kula epa mo matau pisinisi. Mea uma whapena to le fo. E o le mea la lea, o le taunga tā le soifuanga pe o le mea le numero tasi nei Samoa. A e le aise mea o whai i ai whai ngā malu.
Ai ana awala le o fo e kalango ia tu le e pa mana ia malanga fatu. Ai o e tala no ina le taunga tau so i fuanga me uma ie ai se manga i ko le fo. I whaftai lava i le te fsiri mai le faso solo ma fo whanga wafo i le maru whananganga ta maama tina matua i a wafo i le se upu fo i ma le fionga pa ia le atua i a taluaina lewa e fsiri mai le tūlanga le sui whasalau lea ia o tātou foi o tātou wha mai le titi sa o tātou koutu luma tātou treanga i luma o ia mea umalava o le whi au tā uolo mo mori mai ai le whapena le buo nei tangata. Mo tangata nei. O lato vai sua ia mai le matanga. E le whapea inu o se tala e whapea o whapea atu. O lato ale ana tula. Le whare tala whine ana se nā tula o tuu, ana se amio o tuu. O le tūlanga le i tangata whapena. Ana se amio o kuuranga o le masang. O tangata la whapea nei. I le tau le pasamo a ole ana mai e fole pola e motu tua. Moku mai ei pe ei kua. Ia wala ngal pola moku longa moku apa ulalo ia ngalo wo so kwa ku. Ke mga no facility ke mga. Ese no facility. Ese no facility. Le pola e ko sa konku o ka ka umbala lai ko ngol fare o kwa moku le pola le. Ya, kira ko si karina no facility pe o malanga de ke fala be davi mercadinho facility. Pe o le nganga na ai nu o tangata ni wa masan ya. Lele pamasan fa metala to inetia o fa ma aina. Fa metole fo tangata na o fa ma aina de tu. Le vinga le upule fa ma aina. E tinanda tu wa ia tu longo le Facebook ma e papa ku i mama mo le dima se furu a feta la America sabo fa penga ke mo wa pe adu e fesi me fa pene na ke le mo wainga me na ta mai o tangata wa fa ma aina e tinana wa ia tu ia pe foringa mai o tato e tau aso la to e pula le mena lea le tau e upu e lua pena fai atu a wale ana ma ia fo le pola moti tua a wau tangata nei o le latou a lea masani latou foi lea mi o loo fai e le ai ma se mea le lei o fua mai ai na mea le lei ma le lei mo le mamadu le atunu o te iloa te lau te me te whaasea au te whanongolongo a te le whai te me te whanongolongo i o te ata la langa ata ono tangata nei wa fama aina pe fola sunga foi ala udi e tina na fai atu mo tu la fono uma fai mai le fionga foi ale minstao fai nga palota e le palota tu tato i fafo i lungo le internet e tato atu le lei ai sa mo tato te palota ala lava mai abuto te pole o le lava e wai mai la fai pa lo ka fa mele o wai mai ai le lo o le whakakarira kungu pura ke mea no e konga malana. Pera tu langa na iei le, tu sa militari ro fesiri. Ia ngā se la wala usungai ni ue. E tau whamam na mai ata ngata whapene. O la tau walea nā tula, o la tau walea miolo whai nei. E au ngā to le fua. Le whaftatia le mea reo whapeolo ngā se e tau whamam. E au ngā whamatala pia. Le ngā lelo mana il whai ngā pālota. La nga iai si tangata e whaaseseina ala tau e kisi. I le whaalongo pēa i pepelo kangaka ngai. E au ngā la le ngai pēa. Aua ko ke pālo ka iai. I le ai se me mawai. Le mga whea rua i ngai e le i fo iso ngā whale i ngai au skaria. Le whare whaakau, le whale o malo. Le ai whailanga ben fo i le pae. O i ngai mo ai. Pia le tūlanga nai nu, e te le fwere le teimeo te mawhawhau i te ngatangata. Wan mea moni ai nu, o lea ua whawhonga le mamaru le tunu. O lea fwoi wa moni mau tutu, pia whena sau noa mai le fionga le whaleu tusia vaenga whawhai. E la tau te atu o le Amerika Samoa. Wa lewa na malamalama Amerika Samoa le mewa tupu. I o le tala fia na. E vai dai mai awhi sa sao na tō meia na whai ai le whai ngā pālota i nu. Nana maa fuana sao. Ona ele ese pokala me sai ai a tātou whina le anga i whina le te e atu lau vanga dea.
O lea lawa o mele o umar whainga pārota. Lea lawa iai tātou pokalame. Lea lawa iai tupu mai e o lea tunu o tātou whamapopoa na mauto sa mo vi inga lea tua. Lea lawa lea toi saola tō whainga ia. Lea la foi lana pe o rote loa la ke amu ki eida wali ia. E whiwa e whai, wā kiringa makanga. Whai ora matanga o tātou mālo le melo o tupu mai iai. Whaasolo solo atu iai. E lea ia masisi sao le mene ai nu. E au ngā mea nei. E le whai atua se mai whailoa mai o lato pelo. Le alo mai ala tō whailoa mai le maro le atuno. Le ala ne nā lana lewa e whisiri mai e tau. Ia lewa tali atu ia whamarino natu langa inu ma whaulava. Tai lava tole e fōa mo le whaamatala ina fo il matau. Ia e au ngā fo ile le whaamatala matau. Ia ai tātou nganga ia le mālu tai au. Toi wha au mai le matau. Ai ia manuia lava le mālu tai au tole e fōa. Whaftai lewa inu. Mo le awanoa tāua a wa fwoi whātinoina fo se vāenga sili una tāua le tātou mawhtanga, ta māma tina mātua. Ia tātou te tomua pēa ma mawhawhau pēa. I le aso ma le aso le tātou mawhtanga whai pēa. Ia au ngā fwoi sina upu mai le whionga pa ia le atua. Se tala fwoi lunga le tātou pokalame. Se manatu fwoi tau te tusi mai i lunga le tātou pokalame. Maua i pēa le tātou ai wha le nganga. Tātou te mafuta ai, tā ua tele le tātou vaenga. E ui lewa e tātou te loa e le whai ngōwhie. E le tu mamaina fwoi e le nganga leanga. E tātou te marolosi au, po e marolosi lewa le nganga o le atua. To e tū lewa Jesu lunga o le sātaunu. Ona lea, ona le marolosi o le mana o le atua. Siri atu lo sesi lewa mea. La la foi le tātou te marolosi ai. Wha lau I loa atu pēr le mamaru le tunu ma wha manatu atu pēr le tū whane nganga a umma le ola nei tātou te mafuta ima le tātou ta māu le langi le ola e wha vau pe a whai tātou te wha maoni ma tātou sawa vali o tātou furfolanga e mese fuitu langa le whātino ino le tātou wola I le nei lau langi le tū mau a le aso la nei a le aso iwa nei le masina a pelila le lua afe, lua se furu ma le whaa. Wa wha mawina I foni nei maharu whananganga I lunga o penga te whailangi, a waha fori tātou savalinga I le ala le wha moe moe. Me lea o te toe wha a whelua I atuai le fio le nganga pa ia le nei tai au ma tango fia le malei fua mai, I le soi fua maua ma le langi maina, ia te o tau le alofa tu noa ma le manuia ma le tuolo tātou tamaa. A toa mle li o Yesu Kiriso, lo tātou wa li ma lo tātou whaola. O le tātou tusi whai tau, mo le nei tai au, o mo mele le tusi o e pelu, e wha, alo na whai upo se fuma le ono, o le a whai ma tātou manatunga mo le nei tai au. Wha mo le ainu u. O le mea lea ia tātou whaalata atuai ma le loto tele I le nofo ali o le alofa tūnoa. Ina ia alofa ina ai o I tātou, ia maua ai fo I le alofa tūnoa I whesoasoani mai, I o na aso I tatau ai. Se whamumura inu se toi whangtasi me whamumole. O le mea lea, ia tātou whaalata atuai ma le loto tele le nofo ali o le alofa tūnoa. Ina ia alofa ina ai o I tātou, ia maua ai fo I le alofa tūnoa I whesoasoani mai, I o na aso I tatau ai. Whamanuia le atua I le whongaina o lana upu I le nei tai au. Ia o le tātou tusi whai tau ni nā. O le nganga le tātou tusi whai tau. O lo whapena o na mai le nganga I tātou whaalata atu. I le nofo ali I o le li. Tātou whanongolongo ai. A watu ai o tātou manao. Ona fesosoani mai lea o le atua ia I tātou. O longo winga o lo tau mai ai ia I tātou se te au tāua. O lo whapena o na mamoli mai pia ia I tātou iaso umalava. O le pesiri la ia I tātou whawhaingofia ai into e tali lava tātou ia manino ai le tātou whasoa nei tai au.
o le talanoa atu lea i le atua. Lea tātou te talanoa atu isi. Talanoa foi isi. Papena foi na talanoa isi me na tutupu. Tai pei foi na matanga le tātou pokalame. Ale nei la tai au. Tātou talanoa pe whapewhia o na tātou talanoa i le tua. O le tāu o le nei whamanatu, o na te le se o langa manuia, o lo misi ia i tātou, o na le ngalo, o na le manatu mafa, o na le taritonu. Te le lava o teimi tātou te talanoa i le tua, e toi no wha oi mata whisiti. Le ala fure nā e lata mai ai le tele o wha ososonga i tātou, o le lava o le tātou talanoa atu i le atua. Sama sani lava o na talanoa tu sao mai le atua o le tangata. Pion tātou loai mai le whionga paia le atua, tonu o le whionga inga tuai. Sama sani a na talanoa tu sao mai le atua le tangata. Ma e tele foi wha o onga o nei talanoanga o lo i to tonu o le whionga paia le atua pion tō si la pia. Me se lava o tau o fua mai o le whionga pa ia le tua lo whaafonga mai. A le whisiri, whaamata lava pe mawhai o na tātou tananua tu sao ma le tua i aso nei. Wa leo tātou lua nei me le whionga pa ia le tua sa masaniana tananua tu sao ma le tua le tangata. Ea wa alu la, ia i tātou la, Whamata o lo whapenana whau au mai le talanoa tu sao le tua mai ana bua. Eo o mai ai tātou teimi le. Eo se whesidi tāua tele lea. Whesidi tāua tele lea mo tātou. Mawhau whawifalari tangata ia. Pale hala na tali. Pale aso no langona. Ale a fwiso na mawhau pe se tō whamanino. Po se tō whātotoa, po se tō whamamao, e winga i le tātou pesiri. Whamata o talanoa tu sao mai le tua ia i tātou temi nei. Ia o te taritonu, e iai mau mai le whionga pa ia le tua, e whaamana mala mai, i le tusi lao i saia e 5 sumaliva o whaipoelua, o a o tōang sala, ua wawahe e se nai o tō mai le tua, ona o a o tōanga sala, ua li liu ese ai o ia, ua leto e whaafonga mai. Nonga winga la, sa masani anu tana noa tu sao mai le tua, i le tangata. Ia le teimi nei la, leo whai mai le tusi i saia le ndato whaitau atuai. Ua le mawhai, ona lea sala. Le la wato e mai e whesiri i tātou. Whaamata la uma whai e le tuono tara no sao mai i tātou i le teimi nei. Po aso nei. Le ase tari. O le tari le tātou po kalame o le malu whadanganga. Ioi, e mawhai. Maro la e mawhai. O le taimi lava e te tatalo ai le tua. O le taimi fole na o le na e te lua tala noa ma le tua. E ala i lau tatalo. E ala i tātou tatalo. Pe foi in whaatala ula atu le tātou maftanga. I ta mā mitinala au whai tatalo le tātou maftanga. O e o lo whaapenana ngā lua i le nei tāleni. Nei matawha ioi e tatalo. A wāse manuia warto tele o tātou e pisi. A lai tatalo na e tātou mātua. Ioi, whapenana tātou ngā lue whatasi. A wale wha pe i na taupo ina lewa te atu le whiunga le te sili ma le pānga whawhai. Lewa tātou wa ai i le tali meo tau tatalo. Le tau tala no atu i le tua, ma watu i le tua tau manaonga. Iauri masao. Leo tātou whanongolongo le tala fia. E tele ao o ngā ma whaamtalanga le whiunga pa ia le atua, e winga le tala noa ma le atua. E wa meia ni vaena,
vaenga te tele se tolu poni whainga whaavai se tolu e whai tātou te whaasoa ai ia manino ai le nei mata upu. O ni manatu au tui e tolu. Lea lea whai e tātou whaasoa i le nei tae au e winga i le tala noa tu sao atu i le tua. O le mea mua mua ia tātou manatua ina o le fina ngalo alofa le atua ia te oe mau. O lona winga e alofa le atua ia te oe mau mai tātou uma. Le vaenga mua ni nā e tātou te mawhauwhau ai matapena pena le lei o le fina ngalo alofa nā le atua ia te oe e alofa. O le vaenga e lua wa fola mai fo i le atua e whaafofonga mai ia te oe ma o le a tali mai i au te talo. Tasi le vaenga tā ua e tātou te manatua ai wa fola mai le tua e whaafofonga mai i a tātou talo. Ma e tali mai fo i a tātou te talo, pe tali mai lau te talo, pe tali mai fo i lau te talo. O le vaenga nona tolu ia e mana malama ni mafua anga na e te talo ai le tua. O se mea sili lea na tāua o lou mana malama. Nonga winga, au e te tala noa i le tua wha afa. Pe te tala noa i le tua e te li o mana malama i mele te whaia. Ia e tala noa i le tua sili no tāua lou mana malama. Nonga winga le tasi le vaenga tāua ia e tātou ta māmati nā mātua ta talo ma le loto. Ta talo ma le loto ato toa ma malama i upu o la e ta talo i le tua ma e sa vali e. O nei vaenga i e tolu e tātou te mafo whawai e tātou whasoa o le whina ngalo lofa o le tua ma le folfolanga le tua e whaafofonga mai au te talo. Mai e malama lama i lau te talo, ma le mafua anga lau te talo, e sili na tāu. A mua nei vaenga i e tolu, wai tele vaenga, ai mua mai vaenga i e tolu, e fesoso ani e tātou maua le tāua o le tala noa i le tua. E mawhai ana tātou tala noa tu sao atu i le tua, ona o mea ia na tapena ina Yesu ke viso mo i tātou. Ane tapena Yesu, na maliu Yesu ono lea. Ona o a tātou wangsala. Ia tātou sao whanga ai, so ta i atu ai le atu. Mea ia, wahal pesidi na o ha mea ia. Mana tua fua sa iai le pupuni i le vāo le atua ma le tangata. O le a lea pupuni. Lefto tātou umanei na whaitau atu le Isaia, 5:2. Wha malama ia i tātou. Le pupuni lea ina wanga sala le tangata. Wa feta lai mai le fionga pa ia le tua, o a o tonga sala wa vavai se nai o tou mai le tua. Ioi, ona o a o tou sala wa le liwe se ai o ia, wa le toe whaafofonga mai. Le Isaia nai 5:1, ona na whai upo e lua. O i, o lo whamtaraina mai ai le mea o tupu. Mai le amtanga sa tu sao mai ale e tua tangata. Ina wa tātou wang sala. Ia lena i le pupuni lea. Le pupuni na lea na ave esea. Ono Yesu Keriso wa maliu i lungar sa taulo. Ono a tātou wang sala. Ia ave esea i le pupuni lea. Toi mau ai le tātou tanuanga ma le tua. Le tāua le na. Mana tua fo e tātou, o le taimi lava le nā, awane ngalo, teimi na maliwa Yesu i lunga o le sa taulo, o le teimi tonu lava le nā, na me se le ole pupuni le vāo le atua mai tātou. Le al pupuni le. Tu sao atu lava tātou i le atua, to e maua le tātou avanoa. Whaftai le atua man tāpenanga, o lo nā lofa le nā. Le ala mo tātou malama le tāua o le talo man mafu anga le tātou.
A e tatalo ma lou whamaoni, ma lou loto i ai, ma e tatalo e mafua anga ne tatalo ai, e le mawhai lava na whane tonu le tali me o le tua. E fwoi teimi e sila i le tua e lo tatalo, sila fia i le tua e o ina e a whaina ai. Tā pena le tua le se awala. I awaine e pa uatu le malaya. O na leva ai mai le tua ma malava lo loto. Ai ei mea le se le mai lo tatalo. Le alofa na le tua ia e tātou. E pau lava le mea e whai e tātou o le talia lea o le nā mea alofa. Ma tu ina atu lo tātou wola ia Yesu. O le whai ngofi o le tu watu o tātou i ia Yesu. O na mou e se etu lea o le nā pupuni sa puni ti ai le vā oe ma le atua. O le vā fo yo au ma le atua. O na mawhai ai lea o na tātou tala. Ma tātou tala noa ma le atua, e pei o se mālo wharongia i luma se tupu longa winga o le taha ua i o tātou i luma o le atua. Ioi, pei o whai mai tātou tusi whai tau. Wa whapea mai le whianga pa ia le atua, ia tātou o atu ma le loto tele li no whaali o lo tātou atua lofa fua, o i nā tātou te mau ailo nā lofa muti vale, ma tātou te mau aile a lofa tu noa e soani mai ai e tātou pe a tātou matua mana o mia. O nai mau ia e wha mausali ia i le tātou whātua i le tua e ala i le taratala noa mai ia. Whawhetai mo e ta talo tata noa mo le tua. Whamatala i le tua mea lo tutupu. Ta talo i le tua matangi atu i le tua. Le taunga tā le soifuanga si o tātou atunua, pangatia si o tātou atunua i le aini whai unga. Wa le sawa vani si o tātou atunua i tū la fono. O mon whaatulanga ina lo whapenana, loto i ai le tua i tono le tātou whaabai. O lau ta talo e tari i le tua. O lau ta talo e avesei winga wha ala atua o lo tupu mai. O lau ta talo e manuia ai si o tātou atunua. O lau ta talo e manuia ai, le whionga le taitai siri, ma fita tau, wa filia, taita ia le tātou atunu. Le ala lea le tāua, o le tatalo ma le tala noa i le tua. Awana ono tātou tatalo, dai pio tatalo i tātou te whalongolongo tuai. A le manuia se whamoe wo le mai pepese. Ai amanuia se whamoe o mai pepese. Tangata o lo tatalo lava lātou, mō lātou. Ia tātou tatalo i le tua, tele i o mea lo fia mai le tua mo i tātou. Ai mese foi, le tala no atu ia Yesu i le nei aso, ma le a ia te ia foi, e a fia mai lo o langa, mau mea e whai. Iai, sea teimi, pei foi teimi tātou te whaasoai, tātou te whaatulou, i le nganga pa iyo whaatasi i tātou pe on whapea mai Yesu. Se mea Yesu to tasi po se to lua e tala noa ai i lo ingoa o te izai whaatasi mai lātou. Au tō tele atu tātou teimi nei, tō tele tātou ro tātou whaasoa ma tātou tala noa. Ia ua nei le i manatu whatau waa o whetalainga ia ma polo inga al tātou ali i whaola. Whaatawa ina pia i te mi uma o hao me whai. Oe, tata noa, ta ule ngō Yesu, pa pena fuina awai Yesu whatasi maoe. A le tau o ngō hanga le hanga ma ki apolo, ngā fui waku fo i ati oe, ia tau pea Yesu. E le leile e li, tala ia ma senda ta whalongo ai, pa e sen mana ia, e le leile e li. E le leile Yesu, te mina e fio ma Yesu, nanga le polo inga ne na. E le tau mate fo i lau fale atu ma le mautinoa, e le potu o le nofo ali o le atua, ma whaaso atu mea ia o lo e mawhau vai. Mea umawe e mawhau vai. Whaaso e le atua. O le mea moni lava, wa leva no fia tali mai le atua i au te talo. Ma ua tumu fo le langi i tali o au te talo, a le whaarablawe e te leo te talo. O mea umai e te nau ai, wa leva na iei tali. Ai fōringa mai, o lai whaatali mai i ati oe, ai le heini o te talo whai atua.
e mawhai o na whaafongoina oe e le atua mai so se nofuanga ma so se ngangana. Paleana ngangana te whaangaina. A tātou whalangolango i forfolanga ma poloa inga le atua i a tātou talia loa lo na alo e whai mau whaola. Nā le talia o Yesu. Nā loa te tuputupu i whailoa lo maftanga ma le atua. O na whailoa mai lea ma tau watu ia te ia o mea uma o lou o langa. Le ngal teimi lawa te amata heina e whaia nei mea manei al tata noa ia Yesu. Amata lona a fia mai Yesu lou o langa. Whamatana ti te oile mele nei. Al whai lawe le te manao ai le te musu. Pe le te manao ai te loa whai. O le whai ngō fie ia. Ta talo i wholoa. O whea lawa se vai panoa. Ta talo. E a fia mai lawa Yesu mwha mamlama ia toe. Ia tātou sauni, whātua tua i le tua, ma tala noa pēr maia i aso uma. Ta māmati nā, ia tātou whāsoa ni nā. Te nes whi au tā ua lo whamanatu pēr i tātou, le tātou tata noa pēr ma lo tātou atua. E ala le nganga pa ia, lo na fisoswani sini, na poloa ai mai ai Yesu, le atu inatu le nganga pa ia. Fisoswani ia te otoro, tolu tasi pa ia le nā le atua. Le atua e tolu ona suafa pe tolu fo ona persona tama le alo malanganga pa ia. Fatai nu mo le manoa fatino i fo le malu falanganga wa fo ina i tama matina matua tatu matanga uso matu fafine pa manuia la vale atua ia te otoli ne yaso me singa venga do fia ngai bo to fatai la. Malo tailo fiong al tapau fasina to le afo mo le malu taiao nei taiao fa fonga fo ile malu le atunu o tala fo ile fiong pa ia le atua ia so ani lava tato savalinga umi ia o lo feia pea ia me se le fanga ina pea o le toifua fa tua ina ia fai tato matali i o le atua mai foi o whāna ua le atua, ina ua 5 minute te ai nei le itu lai malu i sini au se tālia. Ia, tonu fo i le mana o le talo, ia mai. Le mawhai ona le tali mai le atua i talo le malu le atunu. Ia i fo i le taimi e umia ia au tau sanga i le i maua stali o tau sa. Ia tatalo pea aua le fiungo fie. Le anga o loo, taimi fo i te talo ai e, tau mawhai fo i ia ki a polo e vavao lau tatalo awane i vave na o i le atua lau talo. Ne i vave na o i le atua lau talo. Ia ai whaftai mo le upu fola whamanuia le atua to le afoa. Na wapea malosi a wal whaatau nu ina o pokalame lea. Mai kia mai sevi ingo le atua salani aila na fionga pa ia. Tato uoloa ngai le ata noa te sa. Ia wafo i tato tala mai Samoa. O te langona mai le ta ele lo ufatu Ni leo o musu mai a te au Ni upu o te le malama ai Mawinga lo loto a whaane ne fumai Vala au mai o te so Oh
te loa yo uma natu natu ngā pe a e whaato mai timunga pa I malu mai o ua so uma whaafia fia mai pe a o manua ma o te toi fia loa tasi lava ma mauti noi o ma whauwhaunga o te tali tonu I wanga malu pe a o savali I le wau matu Ona o te ua I rana o waa ma upena whanau tai le matawhanga Tutu lo loto I le loto Yesu e toi whai ta sia umoso Kulelo uloto o te fili fili ai a o tu ina naua whaalave lave mai via avea ita mama tangi olo pe mapuitinga ai o te sa o loto ma o te fia ma pau fantasi a o fai fai mai le lolo langi si mea e tasi o te tai o le atu lo uali I e whaanga tua o manuna e pae I wasa o Yesu na te tautai hina tutu lo loto I le loto whaatamata ne matua lo loto Ona o tu oi rana o waa ma upena whanau tai le matawhanga Tutu lo loto I le loto Yesu e toi whai ta sia umoso Yesu e toi whai ta sia umoso Yesu e toi whai ta sia umoso Se fulu male lua minute ua te ai nei lei tu lai valu I sini au se tālia. Lea o le vi inga nao le atua mai le au fai pese. Katoliko mai palisi pe ono tau whaafonga mai ai le si ufonga mātango fio tamai tai o matile. Ia male au fai pese katoliko mai palisi. Ai malo lava le mafuta mai. E mamoli atu fo ele whaaftai tele lava I. Nai mātua ia leana. Lafo mai ai fo ile tolu se la wana po. Tolu se la wana po ia awase se malu tai au ale fionga fo ile tapa au faasila mas fo ile utangata ia maltato insinia moli fa tai nai matua ile fia mana fa ilo lato swafa ia au le nganga fa tai ile tu ua oye fa tai tele atu ai lo to au ngalele male au mafola to manatu mai fo ile au fa ngaluenga nei ia
talosia ia a o whaamaliaina o tau finangalo i se tautua le fionga le tapa au whaasina ma lo tangata ia me se fo i le tātou insinia ia mo le whaalualuina o le tātou porkalame whaasolonga o le tātou porkalame i le aso ma le aso whaatutu mo le atua mea o whaangao ngao ona o le tauanga le lei mai le au whaingaluenga nei whaafitai tele lava ia te o lua mātua ia o le tai au fo ele nei ia o le tai au le nei o le aso soifua o le tina matua le whalitua ia Lisa Seloma ia Lisa Solema Leiben ia o le aso le aso vai aso lena te nei le whaiunga na atoa ia ilo na fitu se fulu ma le ono tausanga o lona soifua le whalitua lea ia Lisa Solema Leiben ia e mai ia whenga ia whapea foi ia ma vaipuna i Samoa na e awhio mai ai foi i whalitua lea mai la i lunga i Western Australia na ia tātou mātua ia me se foi ia no whaalo wai le ainga lea e ono le leia latou no fua sa whaatau le tātou whaamoemoe lea mo le aso lua sepulu ma le ono lea lawa malanga atu nei le aso nei to le afoa ia le talenga ia le whau wao tu ua ngase ata ia ma le whalitua fo ia Lisa Solema malanga lane o te leilo la pe whetaui pe tutusa taimi o i Western Australia ma inei te iloa ese ia lea la e malanga nei la tau i o le fitu ia e o e tāpena ia e whaatali mai ai fo i tātou au malanga ia ai ole fia lava e Malisa momoli atu ia whaafitai ma whaamalo le ngata fo ia Lisa le whalitua le tina matua ia Lisa Solema Leiben ia ai mo o tina matitua umalava le tātou pokalame whaafitai lava le tau whautua mai fo ia tea u nunga le tātou pokalame nei e ala mai tua la tau tu lalo me se fo i tau whautuanga ia ma tau whaamanuyanga ia mol pokalame nei o te fia ia Italia o tau whautuanga o au fo iwa leva o na mātua o ma liu mātua ai so se whautuanga lava au mai a te o tau mātua o te talia ina i le loto fia ma le anganga whaatai ai me se ale mea leo kei kai ma whaasuru si vaenga fo ilele whale fo ilele ia o te talia ina lava ma le loto fia alanga iai lava le kaimi wakane wangalo fo ingo laka kaukingonga nga whaia kua le leu ke le koe whaia ai osa o mai loa ma le ika ia ukake ia muka koe kaukala kua i fo ia uilea o te whawhetai atu lava ia te otou le anganga fia ma le anganga wha maulalo ma le anganga whaafitai maua ni mātua ma ni tina e sili o nā rolofa moni i whanau ia mai ai fo i whautuanga whai lava o tau ma tina atu ia mātou ia la iti na tau te whautua mai fo i tātou ngā luenga ia sa o lava o tau i taia ki a polo ia sa u lava i temi uma e meise lava tina fo ile ia Lisa wai fia tele Lisa e visi mai ia te o le tina la to le fo te lo tele sila ia Lisa to atatou mafuta leva ia to ia ua fitu sfuma le ono na tau sanga sole ale makuate ala lom toso e malo si mamao kwa lo makua ia ka ikaso ia ua malo lo ua pensiona ia fai mai ia Lisa ia te telefo na sawi sa moa i le 5 ono 5 valu o ngo fai ka wa kuleo pe anga se luangi ka usanga ngo fanga o mai ai o le lo po le 5 ono po le ono se ko kango ya Lisa ngalo ia te ia ai fa tai fa bela ia Lisa na sau ele ia tolo na lua sultasi fa ilunga i fole ni usila lo na lua sultasi au le tasi tau sanga na i New Zealand ai pa ulo al polling sia le na pa uai o in malaba lele i faleolo lan fa matalanga mai na timing to asa what ya vi ia le atua i le so i fu matua o tina Lisa Solema Leiben fa telefo i tele o fautuanga me se fo i o fa manuyanga mo wa o mal por kala menei
Ia, whaatai fo i le lango ina o le wha moe moe le ita apipi. Ia le fo ua malanga lava, ia ono le lango. Ia e mei se fo i fia mafuta le fionga le tai sili. Ia manai whai pule uma si o tātou hei ta apipi sa moa. Ia ai whamanuia le atua, maua pe o il tina matua le malosi. Ia whaafowina pe le malosi pe o tau lea. Ia o tau tele ni tau sanga stele. Fua ina i le atua i mafuta ai na i whanau. Ia mei se fo i o ainga. Mare e kalesia o lisa so le malaipen. Ia e le e kalesia o le asofitu. Ia whamanuia fo i le atua mo o tina. Ia molo waso soifua. Ia maua te fia mai le atua. Ia whaatuputele ina i le oli. Ia mamaua i pea le mahalosi. Ala mahausu atu pese o lo waso soifua. Le ngata fo i a lisa. Ia a o lato umalava o e whanau mai le tae au ma le yaso. Vi ia le atua. Ono le whaapopoina pea o aso soifua. Mo o tō uma. Ia pese le ala pese atu. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Lisa. Happy birthday to you. Manuia no waso whanau. Manuia no waso whanau. Manuia no waso whanau, Lisa. Manuia le kasi mo tangata uma. Manuia to waso whanau. Manuia to waso whanau. Manuia to waso whanau. Manuia le tua. Whamanianga tele na se lua mo asa soifua Lisa. Hip hip, hey, hip hip, hey. Ia mai se whamanianga se tasi mo asa whanau uma o e na soifua mai nei asa. Hip hip, hey. Ia se tasi mo Yesu. Hip hip, hey. Manuia tele lo asa soifua Lisa. Manuia fo ele lua malanga atu masitoi ina ini sila. Ia au le pese lea tapena ina le fionga le tapa au faasina. Momoli atu ai o na alo faanga ma alo faanga al maota nei. Molo wasa soifua. I love you, Mom, and I always love you, Mom. Tina, ella, ualomo a, auna lueta, anga loa e whakamatanga ina. Mai le iwa
Ia te oe lau tina Ia whaafua loa lau soi fua Ia manu ia oe tina Au whautu wanga Lea whai mo se Au uko lea lofa uko whai mo u ave Ole ni tangi Lea o loa nganga Sa o whana lele Ole whalea liti Na e whai mai ai Ia ola ia ke riso o ia ole matai Na te wha poto mai Na wha sino mai Mea unga o te manu ia No utina Whawhetai lau tau singa no wha Lo ngapa tia ia so uma Ele whaalonga tina Lea tua ia whaamanu ia Ia te oe lau tina Ia whaafua loa lau soi fua Ia manu ia oe tina Tuaia lo faanga mo lo waso soifua lisa so le malepen ia me se fo itina u malava o tato pokalame o e o lo mafuta mai tato pokalame ia so uma fa manuia le atua ia te o lisa ia me se fo itina u ma tato pokalame ia me se lava ia tina ma tua o e o lo tap ia fai vai ma o malawa ina ua luas fulu malefitu minute ua te ai nei le itu lai balu isini au se talia ia tau whaftai mai fo i le matango fio si ufafonga tole forma upona na pesi ia o le ute ata i le uvava ai atu tole koi kiki a moku lua ko le foale
Walaki o le vave, walaki o lo vave mai se mangua mo kulua ko le fo. Vave nanga le fe mai ma to senga ni le fe mai le pistola ya pa que mete malima fe mai ai nu o vai tu pe o pe a ko do fukas Melana, o te vai fa di poki o le fa di poki mai o tu se e ko ia u ia wanga le o fa mai ia el apostolo le bo ko le kiki ale belo ke vai ku ngelo wa o ke vai ko kiki e mo kulua le menga la mo fia menga la mo fia ai nu menga la mo fia final pe mai le kala pe ke mo kulua o le mele tu mai lo wo maso ke ku lo mo maso fa nga de fili vinga le pas ma mai de ia ko inga mo ma ku lo wo maso lo kingo ai we ke kala ngo wala fa men mo ko senga de fuka ko lo fuka ia ma lo fa tai to le fo ma na ia fo ile a le vi inga na e tu sia mo naitina ia fo i fa fonga mai fo i o naitina ia me se fo ila matou ia ia matatou uma ia mafau fo i tangata ia ilona ia fo itina ia mana ia levi inga lea na e tusina ia matou tito manatu ia na itina o fai ilangi fo launga tole fo me se fo ila tou o lo soi fo mai ia le atua fa tai lava ile atua ona o toutina boy na fau au sa no ai no wala wenunga lenga tatanoa ai langa mamane foi wa facility tu langa dia ole pese dia ole memonia male fama oni fa fonga fo le mamalo de tunu o puaia na mai de temina na tu seri pese e finale te mafofa la witele ya tato yo ya tato ma me na fai tato ma tua ya tato me uma ya na sawa como fai leva de temi vave lava e tu si ai se mafofa o mea na tatou mātua. Leo tatou sapi to tele i tu sa mai tatou. Le langa o kang rofa upu whapena. Le nganga whina le. A sau ne ta whanongo longo a tatu whawhetai mo whawhetai le tua i tinaan tatou whanau mai e nu. Pe taranai tati. E whatalo whatuia tatou malo whau. Ia malo lava e le nganga whaaloalo e whawheloa i lau whionga le ata noa te sa. Ia wifo ina lewa ai atu i au fōlinga au lewa ni matangofie. Ia ai whaftai le atua le aua maua fo i so ta inga nei tai au i lunga o le tātou walalaina. Ma lo le soifua maua, ma lo le fo lauilangi ma lo fo i le tautua ra tunu lau fionga le ata noa le tel sakrite. Ia whātena fo i no whātau pātu i le nei tai au matangofie ma nei e suru le lai. Isa mo e le nei tae au ia i le mana le ua pataloka i lau fionga ai ngu apena koe no pataloka ia i lau fionga tolo koe i le vae mo tae au ia apena koe i suma ia mai lau tō wā se tōru ia mai sili ia tutalia ia i le nei koe i vae mo tae au a hui le ia mo noa mātou te pataloka koe mai sa mo nei i le pa ia mau dungo tato matua pilam sama matua ia le nata po i lea o tuku matamali o paltua matausi ia le nata i lea sa o ma ngā losi o tato lu apa na ngā onga i le ko ia so matou te pātaro pāti ia mai sa moa i le vai tai au e le nata po i lea i le tāna ruina po i pa anga te kasi a le mauta sa mori o le tua ia fa como mai ia iso se tafa le leilo lan i pa anga le tato po kalami i le tae ma tu pa mai sa mo le i le ko pa ma tae ma lo so i po lan i mai lo suma e no mo lo fio to le po ia i le ko tae ia tato tau fa mano le lo fa ma le anga le leio le tua ata no te sa ia le o tato mafuta sili malitaua e wilava na leva yato ya lo mawalunga le alofa le atua ya la lo si ufonga mo oe male ainga li ya vi ia le ai atatanoa ya pe esa unta upu tato te talamai ai fo in le tai au ya le fo ia ina ia ma ta upu ia fia pe
Uma mai lo mta upu ata no te sa tātou te tala no ai, matu mo mua le whaaloalo ia te oi. Ia, malo whaatai rawa alo tioma nungu o te misalo mata upu lea hui lea o lea ua maua ia roia e fōua le sunga ia Sam ia makantua. O le sunga ia unasa yumi sa polu ma tau se pini maono sa polu. O la ua lea ua na kua se ia le nei. Ia la tau veinu. Ia le mata upu le sunga ia Sam ia masivai. Te on si le pia ai ele mamalu o le tātou tenu sunga ia o ia Sam masivai. Ia te on si le pia. Ia ua ia neina i vai aso hoi ia whapena na tau kia te tono o le pantui pui. I tangmalanga ia ona kulama ko I lea e le pai ana whatana ina I tua I la ua lepi tāsona ko I le a ko I tatala I tua ko I le whatani I teini o le whamasinona ia le raba o ta ofi ia le sunga ia talasa a toa sa ana whamasino o ia I teini le mei I le mutaupu le raba la ua mawhaina wala mele sa manao ia ko ia le suma ia Sam ma ko masivai ia o le tatala ni na uitua e o ai ko ia whaatutani le aso le whaamisnoma ia le suma na ia nasa I sa kolu ma tō sa pinki maono sa kolu ia o la ua na le ua se ea I le tau deina o le tau pulea e te o mai iai. I le whaamasinonga la le nā o le sunga ia Sam na sunga ia Sivai. Wa le wawalo tā pia la ua I tēni le nei. O le sifo I mta upo mua le. Ata noa, pa mole ana whaua e tau. Whai antu tō I whalo si whonga I le kere whongi wha mole tau le langonga atu. Ia, ma se I tātou soa lau pule mua I lau mta upu mua ata noa. Ia, sa o whaalongolongo fo I ma o mata I lunga o penga ta whailangi, whaapea mai fo I le au whai GoFundMe. Ale vaenga le nā mo Samuelu whaapea mai. E se fulu lua lo ia, tasil kiusi. Le nu wa mawalunga te sulu e ongo. Ngolo ia. Fa mo le ongo mawalunga te sulu ma. Ale ala na mai. Ya ale ala wo valongolongo atu nei. Ia kusala sale ia ele ia sa polu le lisi ale wo valongolongo. Ole tulanga na le wa ai a pione sa noa no tulanga na le wa me iane ya unisa polu ya ma sionalo hoi ia e tau ko fenga mai el pitola au le sunga ya Sam I mata upuia lo tu ai ai o lo tu ai ai ia Sam te mili nei le sunga no o le mata upuli tai au le nei o le o umanga avisi pautuanga fo ile a foi ile kapeneta e mana ia finale atanua se fai atua se famtalanga tato pokalame le mta upule ia Samuel e o le wa e ta watu langa I loia ia o tato lo nei lava o le se lo ia e finale tu mo Samuelu ma sion falitua taluai ona de temilia na mawai le loia le o langa ia le temilia na mo tua pulai ma ko si loia ngo mai luma ma tolia foi melia le sa ili leo po aina afia I le faufaunga le la tu nei le loia le langa ia le la mfilingi ai foi na ia le foi walu loia le e fai mai sanga finga le foi song ke e le kwa inga lo watu ia te ia le la we fa longo tu ne fa mai ai nu se fulu lua loia ale no fe atu e lava le ono ko kele sulu la wa fiu ia le lo fa kali
po alo ia ma kiusi ia lenga fola le vaenga lea pa mai e ongo la ko lo ia ma le ro ke si de la finga le la sawe e fina le fai ke si le Samuel ia le lawa mo la ko ke si mo lang ai o le lawa ratu nei la le sunga lang ai le na ar foi lang ai fai foi na mau e ia fia mende o le la fate tali de po fia le sko di ma le po le ala me mo le fio soi mo doi fafo o au le la ku vai ke ku lo ambo ia su e lo po o eles ka ka le sai kongo fo ngai me no ngolua e le wa kofi me ngai le afio ngai ya unasa ma ngalo e tutu mo Samuel e faftai vai le ma se lo ia e mana o tu mo ku nga case fa pene ai faftai o le vota di mai le afio ngai unasa ia nasionalo ia e tu e anga le i vai le ia lo ia e tau ma se fa salanga fina le atatanoa ale ai so lo ia wa ku sa o e lunga le me ka ku ia ale lo ia e ia le fa kuanga ngai ma fa ia o nga ko kilo le fam singonga ia ma ko kau mai la vale la va mangingo le fam singonga le na fa na ia tu lo la va fa sunga ia king fai popo tu lo king fai popo ia me le lai ma kingo le fam singonga wo ma fa ile un fam singonga lima tau sanga no vinga la o le ia lo ia e ma fa ia o nga ka fa singonga ale meia wo fefeu mo ka pulonga winga ka wanga halu runga lima ka sanga ngai dunga o ngo leo fa fefeu ba nga le fa fenkale le mtaupu o tu lai mai la le sunga ya una sai tawave e fa tai la va lo ye se lo ye tu mo le sunga ya Samuel a fe la lo ye le pentawe nu fe la lo ye yang ka la mai ma ka la mai su e kupe ai a fe wo i tu pe o la lo ye le ngalu tu o la nga ai po o ai la lo ye asa ngela nga ai le o fu se tu pe ye te ya lo ngo vinga kwa ke le ale fa ingo le sui le fa ye le ka fa vale ale le me mo na finale ata tano no mta pu le o le mena no lua le finale le fa fu anga ta mama tina o le fesili la van moto sa movi ingo le tua o le ale me wa tua ye na mo le sunga ya laudi Io o le fesili tele la van na ata tano ata to ma fa de tulanga le o le wa fa manino mai ma nino mai o le faufaunga le ala funa fai ngoa ai le mta upu lea o le faufaunga ia ma le mta upu muli o le hit and run le mele na fa pe ai le maliu e tu au o le mele o tupu nei ma le muli mau pepelo Samuel le ala leo mafu ai o na vatu uma mea nei le ala wa ie le mta upu le anga i famsinanga lea o le faufaunga po le tau puli polenga o le mena le fesili e tato pokalame au whaafonga le mamaru le tunu a tonu fai le lei foi e fesoso ani atu ai lau fai tō wha a mese foi fai unga le fionga le komisina leo malatou o Samuelu le na mafu ai le faufaunga lea Samuelu lea tulo Samuelu wai fai fai o sua o le Samuelu la lea pepelo lea leu fai nena na loia lea o le Samuelu le na e lei a wai i le teimi na lua i tupu wale mata upu nei. Na mafua i loa, o na maina mata upu lea, lewa tau nei o le faufaunga. A tato whanongonongo la ta noa pe awha pe tato wo, e sa ili le tō wha mamao, ma le tō wha manino, o le mamado le tunu, e wha whai ngō fia ni mata upu lea. A whai e le i ai Samuelu lea, mai le teimi na maliu e tu au, longa winga, wata tau na mō lia la uli. E wata tau lo na mō lia la uli, ile faufaunga. Awa lena le Samuelu le na tau mai, Samuelu le o maliu tulo. Ma le Samuelu fou le wa fina le wa mai le na sau noa mai tu fina o tu au lunga le whatatanoanga le ma le pokalame o le tau iai. Le na manino al tala ale au nga whaapae lea o le wo a siona kuangangi. Le wha mainon tina e a o nga whaatasi matu au. O le maua se pasi alu tua le na tō wha i le whale le ainga lea. E o le tamititi la ngā, le na tātou tatanoa, a maua la Samuelu ngā, o Samuelu le ngā, na te taua sao mai lava, po aina mali waitu au, matulanga whapena. Le lawa tātou wai nei, a whai e le a wai le Samuelu lea, pepelo lea po Samuelu lea sua, a whape le a wai mai le teimina, kwa auso minge ia yungi e tatau sanga lewa te atu.
O le pine na e tau mai ai e tātou. Wa ta tau lo na whai morianga o laudi. O le ame la whatamino milo ai nisi mo le mau, ma nisi mo le mau, a lewa manino e le au wai tama lea i le aso lea. O lewa manino le le mata le vai, e le au wai. O le iai le Samuelu sao, na au wai le aso lea. Le Samuelu na le alo lea le atunu lea le na ta ua whapea o le wotu au. O le Samuelu tonu le na, e anga vaai loa, wata tau na mo lia lauli, le ngai pepelo na Samuelu le na mai. O le mena le whai tu le whamatalanga, e mā nei ale mena na le whai whamisinonga le atunu i le whafonga anga Samoa. Wa leva o na tatau o na mo lia lauli, maisi, e ita ngata i tua, e le mwhaina o whonga ina lunga le ea. Au whonga ina pe lauli na ngale sau la vai lunga whamana bayana whainga. O le lana sau no lauli e tata no te safa mai, na ofa i le, o le masalomia, se tupe, se tino e tupe, le fale, ma le taa vale, i le finale, i le tina, ka uafa pea le, o mua maliu lona, a le tina lea, le ene wha mei, a le fesili tele la ia, finale le fesili nei, o aila na ofa i le Samuelu le muri, le la te whanongo tu nei i tala ia Samuelu mua, Samuelu lea finale a ngaoi, o lea la mua mai le Samuelu ngaoi lea, a mai whapipi o Samuelu le sa au wai wha moe, lea lawa manino le matalawai, lea lawa maua Samuelu sao. Pe atu o sisitu, lewa maua Samuelu sao, maua ma Samuelu lewa maliu. Al Samuelu le pepelo, wanga waa o na tatau loa o na mo lia lo laudi. Aisea, a le wha maonia i, ele i ai Samuelu lea ile veitemile na maliu, ile aso le na maliu wai tu au. O mea uma nei e tau mai ai tātou, le whauwhaunga le nei. O le fesili na le leo te fesili ai pe tele po kalame. Pe ai sea ua tuai ai o na mo lia laudi. O le tātou whina nei po ai le tamtiti le ngai ai le tala le tufine lea. O le ana te whanonongo, e te le ala fianga o le mataupu lea, e tele tangata e a fia le mataupu lea. Wa o le mai tala ese wa te le fifa matalenga nungo lea. Ndoa te le ala le mataupu. O le Samuelu le tamtiti le nka ua. O le alfa fonga anga le tunu a tu atu le Samuelu le fa pea mai. E le ilo Samuelu le me tupu. O le ana le mea fina le, o mea tonu ana le mafua no na to fina, wata tau na mo lia laudi. E fa muta na taapu le ai fai lo le fa msinonga. O le la tali i le aso dose fulu o finale o finale o mele fa pe fa msinonga. Ai wata tau lo na mo lia laudi. A fai wo mo lia ia final fe pule ai. Mo lia ia lio. Leo lea le na fai ia tu langa nei. O le fesili tele la valala mo le fai na mo lia laudi. Ala me wa mo lia ele wali ia le fai na mo lia laudi. Wata tau na mo lia laudi. Awa o Samuelu le pepelo. Ele awai da solea. A fai la le wa ia le Samuelu sao na awai. Ala la si meta toi. E te tau lo na fai lo mo lia ngal sunga e laudi. O ia marosi. E malosi ele tu la fono pe malosi tangata o ia te ele pawa o tu langa fatai tai o le tunu. Pero tasina mea te tanoa, ele leil fafonga anga mamaru le tunu. O le finau la mauta sa movi ingo le tua, e o leo mam nama pe isia wa tuai ai o na failo mori anga lauti. Lewa iai mori mav, le fuwa to lor sunga ia Samuelu le tau mai tua. Wa amai ne Samuelu le tua, e koe fa fau fo isi mea a te tanoa te sa. E koe fa fau fo isi mea. E le uma. Aisha, la langa le uma na mata upu lea. O le kuai nga mo lia loa laudi. Yoe, wai mo lia loa laudi. Nga uma lo lea upu. Whakarikari lo le tātou wa. O te le dopo lea me nanga tuai whamsinonga. O le saunoanga le awhionga ia Ponifasio. Po le tuala Ponifasio. Na whai mai. O le atu o maisi mea. Ave le wha mua a le malo le mata upu lea. O fea o iai nā saunoanga. Aisia, ina wa maua lo le faufaunga, le mawhai lo na whai saunoanga whapena. Aisia, langa lewa maua. Lewa maua. Lana le mea te tau ena tuai a lewa maua whai loa. Nā maua le whai ai. Langa lai te hele tangata o loa whia ai. O tangata e whina le mukua e ofo i asa mua. Ia oi foi ngonga no i kato oi.
A oi foi no na ringa la foi a fia I mai ia for ko kenso langa fa silsilang. Ia, ka ke musu na kaukara ka manga inu. Okay, masar salo ai a fia I mai ia. Wa fa pea o fa fonga la asao. Yo, okay, musu na kaukara tu langa inu. Okay, fa ke kaukara ka pule angol fia fesilia. Le Samuelu le moli mau pepelo. O le mea wa kuai longa fai morianga ia la uri. Wa lewa fa maungia. E pepelo le moli mau Samuel. Le ana le mea wa finga le wa mori ai dio. Le mea wa mori ai ia pule ai. A le tato vavai nei na mafua o na o le mata upule o la uri e to tasi le na ta ua le swafa pule ai. Ka umar swafa o dio. Masé? Ia masé. Le wa mala se vanga le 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 mafo fanga le o le ani me wanga wa Samuel o sau tua e ka kaunga mo ria laudi ai le sau ko Samuel wa a sau ko Samuel ngo vin o isi foi fanga ia la fai o le na tato fatali o ai le refer tala le sunga laudi nga ofa ia le tupe ofa ta vale ofa male fale pe a fai e umar keisile ai manuia o le an manuia Oia loka pe amanuia. Le ala tato vai, e leai se afianga a le ala pule ni matau pulea. Mato leai se afianga a le ala pule ni matau pulea. Oma mai na whamaonia e leo le telo teimi, le se mea. O hai la le pauha le e koso le matau pu. O le mea moni a da tanoa le tae au nei. O te tali tonu lava au ia. O te le lopo o ai le mafua ai. Na mafua ai no tatau lava o na moria. O ai le tuai en matau pulea. O leo maua Samuel. Sa tato su e Samuel. Na maua mai Samuelu. I lunga le whaatatanuanga le na whai lunga. Na maua mai lalo le moni maua tau ofe le na whai. Le moni mauna le tau ofe le na whai. Tau ofe le suia le finale le na tau lunga le tato po kalame. Le ana maua Samuel. O le ana mena wa tupu ya Samuelu temi nei. La whai wa maua o whauwhaunga. Lewa watu tono lesi morianga e o loia le Samuelu le whaua anga iai. O le fesili la ia e tātou whina le. Ko e whien kanga kai mori e whata mori e leo sunga e lauri. A o ia le na matara mta upu. Le whai o toi sau toi whai mai whairi si mta upu le whai mai ofa iai le tupe, ofa iai le a, ofa iai le a. O le aso nga whai e whea ia Samuelu. O Samuelu la o maua whamaonia no ngā pepero. E lea ia se tangata whai mawhawhaunga i reiro e pepelo le moni maua Samuelu. Fe sasi ia i solo ana mawhawhaunga. O matau lea, koe nei o i whanga, e se koe ngā whanga ka me Samuelu, e se whanga ia. O le mele tau me ie Samoa, se wa ki ngā na wale tunu le nei mataupu, o no le tuwai. O le fesili la, lea na whai mai nei leo iso e Samuelu. A maua mano Samuelu, ngā nulo lea, ala maua tuwai ai. La me la toye, ale foi e dem faianga maroro, o fia mai ko Samuel. Le o tato vai, o le ngilo ia fe kumo Samuel, o tasi nga ma. La mole mai lo ia fasa. E fa maungi ia sa Samuel. E le ia se lo ia sa. O le mena na e te tau ana mole lo la uli nei, mo tai ao, pos la la pasi tem. A te norte sa, wa lava ia mori mau e fa maungi ai. E le ia Samuel lea pepelo. I le temi na mali wai tu au. E le iai. A whaila e le iai. Mo lia lo la auri. O te le lona po atu la whono i e mawhawhau i tangata. O tangata mawhawhau e le leilo na mawhawhau. E tasira mawhawhau i lo a le a waila Samuelu le lasa na mali wailo ngā winga whawhau ngā mo lia lo la auri. E ese mai male hit and run. I te sila fia la o fionga ta pau whaasina wa pia foia ata noa te sa. O la sa ala langa le vaenga lea loka le ala. Loka le, e o ai ala ulinga alanga e loka le ala. A alfa la velave. E le ai ni mau e loka i le ala. Le ala wa tatou ala langa po ika ko le ala me wa kua yenga loka la udi. Le ala me wa tua ina loka la udi. A o lea wa uma o na avatu wha maunga o mautu, mamoni mautu. O le mea nga fau e la udi. Ia o le kala nga alfisiri nga mo Samoa. O le si mea pina lea a te tanoa. Le si te whamamnama tu sana ngai nu. Le ana whinau mai e loka le ala. Loka le tato hero. Loka i rare pule. O le tari rare pesiri. E le iei se mea. Le ana mai manino e leo.
e le ai sesi na watu e le ai sesi na watu te tonu fa pe atu o le ala le ai ma sesi ala e o langi wakakau ai lesi me au tātou la o le langi e tātou wakakau nga loka pe wakakau nga mo lia la audi ala wa iai Samuelu le ien mafuanga tātou fina wakakau a kūrai mei e lua pensau no ai nu e le se me o nga loka i le ala langa e le sesi o laku kokong e o marikemi ngai Nei se tangi mo whaulu. le sesi ona wali i mai e kalve pelo so lom fase sele tunu e le ai ma sesi fa pela o ele ke whanononga mai a fa pe le nei lo ma fa o le mo ko inga loka le ala e le sesi o tau anu fa leo leo e le sesi e o martemi nei a mato alo e Samuelu lea le na su e lo mo Samuelu lea le moni mauna le Samuelu fai e pe pelo i pepa ma fa mo maunga i le teimi na fai ele case le matanga e le i mai a se suafa o Samuelu Kua mai al swafa Samuelu kausanga le fukua ke aku ia yungi tulau ia se tema le ngfa de dungal pokalame le tau ia le la ftua sa ni Samuelu le anga ngafi le la ftua batolo le maun mot Samoa wata taulo na mo lia la uli ai sea ale wa ia finale ia mau wa batu te tonu wa ia foi tangata wa batu te tonu o fesili la o ai le tuai o le komisina o le o famasnonga o loia sili o ai e le lola to le fua po feo ta oto ai le power na a le tali to le fua ia ma le moto sa mo ata tanoa wa ka kauang mo ria la uri a maka ku nge Ata noa, anga ngi leye kupul malunge o skadia wa leva nga lima itua ia laut. Kele lo po dal mele nga fatata umin nem tau. Mo ile sa no anga le na yeah o ile sa no anga na wa nga kong wa le fa le ton mo ile te le o le mata upune ia o le lo fa fonga le fiona le komisina lo fa fonga poi ia le au mau tofi o le tatou tunu o lo i tuo ne ke le fa le ko male le fa maoni ele o savali tangata e mea o tauto ai le o savali tangata le mea o lo tauto ai ia ole longo winga tawala le mea o le ta ole tanga i fo ile fa maoni o le tua ai le fai mo fio fa maoni o le tua kido aku ye le meni awa le wa koso ai kua ye le maka upo sen ye le wa lo ai kua pen sa no to le fo o ya pedila o ya februari ai le lope fo ile le tulanga ye o le tulanga fo le o fia tal no ai ta o le nei ai no uma to le le mo ke fo le pa ai ile tulanga le fo o ese fo tulanga le o ye le o fa tua fo ye se va en o komiti fo le fa nga malo ale fast fo e fili ia le sui o le palemene le olo o le faipule le sui faipule fo le sui faipule le sa ia o le fast le fo le o tu e tu la malanga vai aso le nei ona ole e malanga nga imusila Ia fepule e ai. malanga Fepule ai. ia fepule ai le o tu e malanga ia le faipule na nga imusila ona o se fontanga fo le sui faipule o lo fai ai ia le la wal mo ko malka ko kamala le o fepule ai nothing against fepule ai but o ko se sini ile ma fa te mile nei ano e fa fea ona fili mai se tangata fai pule o lai lalo le tula fono ma le pa ainga le tula fono ile te mile nei ona e yai ia mea le o lo tu ai a le wa tatala ho ile le e malanga na i New Zealand le malanga la le fa men ole makwa ile fe tau yo le natulang le fe tau yo le natulang ile tatala o le sui fai pule kaunga ai le kaunga e kaunga ngo fo pese i kaunga fai kuli langa maka upule ia pai se ilo ilonga le ma fai le fai uma
pai le fai unga fo ile ale fa msingonga wa le la tura I luma le fa msingonga ale there is a risk o le flight risk ile fionga fo ile fai pu ale la o la si le fi le ile fionga fo ile fonga fetalai o le ka penga mai kanga o ile fa msingonga o ngai ia la ko so kula fongo o manga o mia ale wa kul fa kanga no po ile ka kala e o ai malanga fa malo but she was set o le uma na fa te mai ele fiona le pale mia mai to ton o le pale mini mai ko le pale mini ale wa ave il fatanga ngai to ya ruai e ko ya ruai la ile a fo ile fontanga la le a sui fai pule o le pale mini so ona o ai tu nga tu la fongo le o lo ye il ta to tunu wa o se tangata fo ile lo fa longo I va pe I o kai ang ke inga ai ana watu ne o se si tangata fo ile kai kuea ile kai kuea le a o ilo le ia le fionga ile a po ile fionga fongo petalai le wai lalo so nga tu la fono e wai lalo le so nga tu la fono mo ile fa maun ye ya le mo dia le o mo dia le o fai le fai uma foi le tu la I luma le fa msinonga ola sai ka ilua vai ka ilua so le vai io oila fai le sai wa man ko foi sai me va pena va pe que alu de I so mo dia nga va pe Teo menga makwa I le tala fea ngai. Auro o mako fo pea. Sei mo natu ane fo ia le afionga le tamate pale mia. Malia la. Fo natu ane tamate pale mia. Le lalo tu la pono. O lea lalo le tu la pono. Yesui minsta. Yesui minsta. Ale wo tu leva no elwa. Tu leva no elwa. Ele kakau. Ele kakau o kusava ngoe everyone on the area lo tula fono le tawa na muli la lo tula fono lewa masasa o lo ye le mfin ko se me se fai pule wo fa sala le ma fai ya tulanga na le wo ye tilo ye tilo ye le ai no matole foi I ko inga maka upungi Malo sa no I lo fionga le ata no te sama na ia telefo I lo fina ngalo fa adia le taiao wa fo il fa fonga anga le mamado so tato watunu ia ole o to sila I sa mo ile fainga malo le va aiane le ita iane le tato malo sa mo e pule lava le fainga malo ia la to ia ala to fa I unga pe soli tu la fono pe le soli tu la fono e pule lava la to I la to fai unga ia o le mea lea Samoa o lau palota e le to e whaatanga inai lea I tu ai ngā whai ngā malo leanga whapenei o aitanga tai tā o fia o lato tusi fo la wele o o aitanga tai tā o fi ai oa tu ia ile amano e malangai ia o e lava la ia ile tali lau e kisi a whai lava e te fia I tu ai ngā whai ngā malo pi o whapengei ia alu pea o e paloka I malo pi o pea fai te mana o malo manuia paloka mo le HRPP paloka mo le HRPP waile aingi mea whapea whatanga ina tuila e pa mea whapene ua umai ia fai pule o le lai tu e sausesi fai pule anu e sui e ala fo ilana whapea ata noa te sa le anga na o whaalongo na sa waile le suafo fai pule I le lisi o le au malanga lea mai New Zealand ele I loa lai New Zealand o le ua pango ka ia fepule ai anga whaapea la o nue kei loa le mea lea ua whaakanga alu aua nge I loa New Zealand e pango ka ia kangaka ia whaian malo o Samoa ata no ko le fo malo ia mane fo ia finangalo whaaria te lo foi leo whaafonga le tunu I lo finangalo a tatanoa ia se vai na foi ai no leo fonga atu foi de ia se vai na la tole foi tu nanga whapenei tato ho pe lunga le ngoka tato ho pe lunga le finale le mtaupu
O le tūlanga lewa tupu mai le atatanua te sa. O lewa wa mai lalo whipulea i sa swimming star. Le ala wa le toe swimming star. O toe pa o mai e lalo le neia e suia ta o sui fai pule. O le tūlanga la leo nei le sunga ia whipulea ai. O te mana tua lava le mea lena tau a mai lava le amtanga fai mai e ese lava le pale mene, ese le whamsinonga, ese le kapeneta. Por whatonu. O lo paua la ia e tolu, lena malama le leia le whamamanga o paua ia e tolu. E finale tuna e ngai e lesi tu, e ngai le whamsinonga, ia le pale mene, e ngai le pale mene, ia finale le kapeneta. E whapena lava na ngai le situ, ai tofu ala tōma le paua po le pule lea. O lea na tātou whālongo o le teimi lea na tau a mai e whore mta pulea i le whonga whetalai. Le na whaapea ai e pulea le whonga whetalai i le palemene. Le whaapea e le ai se pule mai a finale a sesi awa ainga po le whaatonu po i le palemia malana kapeneta. Whaapea nā whore whamsinonga whaapea pule lava. Lala le mera wa tupu mai le teimi nei. E mo i lava e pule lava i le palemene. Pule foi whamsinonga i le whamsinonga. Pule foi ale i a whina le palemia manana kapeneta mwhaununga o whina le. Tofu a la tau ma le pule. I longa winga e a la tau e tu tō tasi uma la tau i e tō tolu. Ai a ngai e lesi. Whaatau a ngai e lesi po le upuna nā lena a mai le whiunga le taitesili a Dr. Tule Epa. O lea la e whapenare aro le tātou watunu temi nei. Peta iane la talo le temi nei tau a mai le vaanga le pili whapea e pule lava e malosi le pule o le whenale o le palemene. Lele i le whonga whetalai. Mana tua foi lena whamamanga le whenga le taitesili. Ai me se foi Professor Dr. Fualo. E a whaina loa le whawai. A fia lo ma whamsinonga. A whainga lo le whawai. A fia lo whamsinonga lo winga o le tōtolu umaia. O le whamsinonga, o le whamsinosili, ia ma le whongwhitalai ma le palemene, ia ma le palemia ma le kapeneta. E whale e tonu lo sesi o le tōtolu lea. E koe ua koe lava tu la whonu longa winga. Whale e tonu lo le tātou palemene, le taimina le whamsinonga. Whale tonu loa le tātou a pina le palemia ma, taimina le whamsinonga. Le iangi power ke me sori le whaavai. A le taimi fo e whale tonu le whamsinonga, e mo lia fo, aisea, langa le whaavai, o le tula whono maua lunga lea, e muli uma iata ngata. Ioi, rule of law le pese so le vaanga lea. E ola lalo le tula whono, o ai e ola lalo le tula whono. O le whamasinonga e ola lalo le tula whono, tu sape o lato e whaali ua le tula whono, ma whaawinga inga le tula whono, e sawa vali foi lato lalo le whaavai. E whapena foi le tato kapeneta, e whapena foi le tato palemeni. O le ala walo paua e whea tanoa, e te savali ai lalo i le tula whono, ia po le tula whono mawalunga lea le tato tunu, o le whaavai e sawa vali mai. O le mea le wa tupu nei afpolea i mo le whawhaingo fia na malama. E ira le pāua alawa ia i. E ira le pāua alawa a fia i. Ma taulia la, a whapea o le awhina le whongwhetalai, ia ma le palemene, le ia le pāua le o mafuai na malanga afpolea i, whateita inga. Wa te taua na mo lia le tātou whongwhetalai. Ioe, aisea, o a soli le whawai, la whawai i lunga. O lea wa omanta oto au lape, ma whainga whaavai sa wawali e tātou tūla whono, a tatanoa te sa. E le ai a masesi e lunga atu le tūla whono. Ioe, po le alo poko e whea malo tapai malo lo ia e whea, e te le sili atu lunga tūla whono, e lunga lava tūla whono. O le whesili la, o ai e onga le paua lea ua malanga i whepole ai. O nā tonu lava le tā tia e le whesili lea, ala whede nā o lo whesili mua nai fia ave le whionga le te sili, pe a maua lewa noa e whatata noa ai po kalai me ta maameti na ila na whionga. O le whesili mua o ai e onga oi le sau le malo si anga lea. E sau ma le kapeneta, pe sau mai le palemene, pe sau ma le whamsinonga. Ioe, pe ana ta whai atu, e leia ma sesi o tōtoru lea, e sili atu lunga le tula whono.
ai tofu wala vaenga lea malato ngarvenga fai o le whaamisnonga o le whaalili winga o le whaamisnonga ma le whaaminga inga o le pare mene o le whangwhitalai o lo teita ia le fono le atunu a le kato kapeneta o te maitai pare mia ma la tau ma mata ngarvenga o ma lava le maro longa winga la po le ale maro losi to toru lea e maua lunga i alfa avai o le fesili tele la le sau nei o ai la wasodia tu la fono Yoi, wai le whapea, e le whapea a whai atu ai whepulea i tu loa whepulea, le whapea a whai atu le whionga whepulea i, o au te whianu ni sila, ia ngā alua leo ngai, le ai, e ei le paua, e ei le paua e mwhai e ngā alu whepulea. Le paua lana, se vai atu po wasoli e le whaavai, po wasoli e whainga whaavai, po wasoli e au lape, yoi, ia le nang sa au lal whesilia ai nu, o ai la e alu, o ai le alu, o ai la e ia, pifina e sau noa ata noa to mua mai lau sau noanga, o ai lai alu, o ai e tā awhina na passport o ai. A whai o tā awhia leo leo na passport, ma tā awhia le mwhaina alu. Ia, e nei ia masesi, pe te minska, pe te pale mia, pe te whongwhitalai, pe te whamsino sili, lea lavorto inga tangata e te iai, e le mawhai. E le mawhai a te tanor te sa, i lalo tu la fono. Longa winga la, wale au ngā ako ngai leo leo, a whai le ka awhi leo leo, passport le sunga e pulea. Wale au ngā ako. E ko sa pe fa pe me o le pale mia po ai o tu la fono te tano e le fe tu la fono fa pe e sa wa isi e poloka isi le ai tu la fono te tala mo tanga uma o tu la fono foi loka mo tanga uma o le fa ma manga mta punda e fa ia singa onga a fa ia fonga fitalai e onga malusi anga longa inga wa soli tu la fono winga la e te tau lava le fiona te sili ma le mamalo le chapipi ona fi ngau le tu la fono wa soli tu la fono a fa pe fa msnonga mai ai fi nau fa msnonga wa soli tu la fono mana tu fa tala le al fa msino na fa ia le case le a palangi den fa le pili le fina le atina le se fulu pasena atina na manino mai lava ina le tala le fa msino le code of appeal na fa na manino me fa upunga nei o le fa msino na ora tilo ale tuanga vale ne tamatau tilo le tuanga vale tilo le whaavai whai no mar whai unga i le ini siu le ini me whaapopo i le whaapopo ini o mawhauwhaunga i le whaapopo e so tamai i le whaapopo e fosau fia poto rai ma se mea na lo tilo lava le tu la fono le tuanga vale tilo le si tu le sao whai mai tilo le whaavai a Samoa whai no mar whai unga o le me le tatia mai whaavai o Samoa a whaila wa alu pole ai al mena sa wifi nga whaavai e le ma whai pe a tāwhiro passport e tu sapo o el palmia tu sapo el mista a whapeo tu la fono na lalan me whai a te tanoa ka wanga moria e ka kau wanga moria a whapeo moria o le whonwhikalai e o ngale paua lea se ka hofo se le wha morungo ni tangata sa le rei alo ya ia le whaasoa tu na wa foi mama ia le o malu foi o tamam tina tatu pokalan ya malu lo ya lo fiona o mo le o te ti do tu foi le ka ko pemi o fiona to le fo mala sunga nei atanoa o le o au lo ke malo lo ne oi wala foi campania au fa mai malo lo oi mo ge ya le te pole le la ko ti kia mata tum ta po si som ta pu malo foi tamai tai mo ka pu le ei le tamai tai foi le sa pinga wenga pule foi le i le paltupeo ai o le paltupeo foi le i Samoa le Bank of Western Samoa le sa ei o le sona na fi le na fa sala ina i le fionga ya vui Clarence Nelson ia le tamai tai le na nga oia ia le tupe ale Bank of Western Samoa ma o le la ufa mawina ko ile le te milene e pito i te le lava tasi te simale tolu tasi te simale lua miliona ka la ia nga oia ele tamai pule le i le aso ana le ufa mawnia na fi ma le aso ko ia na le ana pai e lole whasalanga e ono ma le apa tausanga e whale pui ai i tan malana o le tūlanga la le na le ue e hoi lele o le tūlanga le na e a hoi e ono ma le apa tausanga pa whale pui ai mai
o lo fa mawina la ila lo foilea o se ngawinga pito I sili leo na tele atu istangata whainga ruenga mai to tonu le whare tupe so se whare tupe la vai sa monei tasi tesi male tolu tasi tesi male lua tolu miliona ta la wa whaonga ina po ilea wha solitula fono ia ele tamatai whainga ruenga lea o tamatai whainga ruenga lea na pue mai ele ta ofi mai ele whare tupe I le tausanga se mo vai tu nei mai o yun o november tausanga len se mo vai tu nei ia le sa lua ia le fa solo ia fa no se o mai lava ia ile son na ma fai I lo le o le fa ai unga e a foi fa sara ile ono male a fa tausanga ia e tanga ta ho ile le ma na tu fa pe o ke na fa salanga ia la ho I mana tu ho I ole o famsino ia manisi fo I ole o ila to fo I le famsino nga ia fo I le ai o le mana tu ho I le o fai asina onga telemal mama fo le o famsino nga mana tu isi ia o tala fe unga lava ia lea fo ile fasalanga o le fasalanga na amatama ile iva tausanga na amatama ai ia walu lava ile famsinonga ile wei waina o mai lalo ile ono male afa tausanga ia ole I think ole le sona te lea le te tauna ona o winai ele au faina luenga o le sona te le lava lea ia o ai fo io o tupe nei o tupe fo ilea a tangata fo ilea o lo te wala tau tupe tonu o ai fo I fale tupe nei ia ele te taua na whaonga ina pe puleisis Malo fa tai la o fionga le ata noa te sa tu sai fo I matato telefone ile nei tai ao ia mana ia fo ia lo finangalo le na wa au mai tu sai fo I malina fo I tamaitai ia sa o fai tau ai fo I le observer ia tasi te si malelua miliona wa tango lima ia tinale ia atanoa ia o le ale mea o le atua ia I pe a fai na le paula vale o le fa moe ngo le inga o le tinale mo mea umai fai mea le kalesia mea le nuu ia me se fo il fatu inga la to ia o le mea sili maltaua ia na wa tele fo isina me wa tango lima ia atonu wa uma ona fa lele ia umai ni mea sa fina ngalo e fai ai le maua stupe fai ai ia le ala wa mai lo fo I malona wai langa solitula fono lava e tatau ona ia so na fa salanga ia nala wa mai lo na fa salanga ia fia lo ma oli e alu I taunga malala e totongi ia le tupe tele e laki ata no te sa wa ana o inei e tele me e fale pui ai totongi lava le tupe o le tele na fa salanga ia te lo inei ia tato ia ai no nga to e se me fa pena wa na e lo sa o se I unga fa pena e fal pui ai to tongi tupe tongi fo ile ia ai io le ale mea o le afai io le mea silia malta o salamo fai wa tango wa mana o tele ia o le mea le angala na mana o tele ai afai o la sa mana o mia o na o le mau se tsoan ia tala fia ngai lava le anga I lo le fal pui e fa mali e fo ile tu la fono ua ia solina ata no te sa o te non me langa aka fingana le ata no te sa pia ke la ke me moi o vai le bank pia o le tu party na re pia le tu party na re sa wa ya le wa le mea o tina o nga e ka mai e mo ka popo ko tina ya tama ka tu le mea o tina o le me fe no fa matalanga ia o te de o ta wa mai swa fa le o le tina le swa mo ia nga swa mo te mana o ia fa mo o swa mo ole tamaita ile
e tau mai oi ole Na le swafa mua te fia mana wai ata tanoa o le swafa mua. ia ole alo wa lu aku mai me Ia le sime ya awala ta wa mai tinala le mo o ile ya te fa manuia tu ya te. Ya lo famia le tua ya talia le unga famstonga. Ya lu ya fina le fa manuia tu ya te oi. O pau na tu na le wa dia di morta tu nu o le vai o tangata e fai men o le ngofo ka malala ya wa tanga tar so fuanga ma tu langa le ya tata no le nga fatia pero tu langa nei ya tina ya nga foi fa salanga wa batu le famstonga ya fa pena no fa tonto no e ma to ia le to tele o tangata wala na fera o kala avanga ele sineti na ma de kele o kuper ka ko ngule ka ko ke kala ngo ai fe alu fe de mea fiu e su e kupe ia avenga de kongo i kumalo ia fai dei avaku kuper si kumalo le la ve finga ala la kuli le la we ia manda ia le wa mo siatina ya ko kele lo boli ia do ke ngau ia bawa mela le ya on sa ole tulanga lavana yai ya papena lava ya nga foi me tupu ya o ina tato awani tato fai tulanga le o tulai mai i siatina pa foi wasasi tina ya na pensa no ai nu ya ona le tele la voltanga le soifanga ai de se tulanga le mo tato sabali pe dalo tulafono tatano ya pio le talia tuna ni nam ta position ta Maro fa tai se ko ka sala mo ka pule fa mo le la na singa to ta ua po ile le o le sunga ya le fio mo po ile to pa ya mase po ile ma Henry Swoga le wata wato fia po ile ave ni ma po ima pa ya ongo le tatu au to suma de lima no tu hoi le sa tau ave mai se sunga ya se la ma posua ia le ua relief ko ele uni la kapi ia le sunga ya se la ma posua ia le tu lai mai ia le to fa ya mase ma Henry Swoga ia ave ma pa ya ongo le tatu manusa moa tu danga de we ia io le lua fesutasi ia le sa ve ia le sunga ya ma Henry hoile ma le pea ongo le tātou mansa mo ia tātou o le tataru foi lea le tātou yuni na kapi le teini le nei ia ma pea onga ma tanata umalawa se so ta ia tu i le tātou yuni na kapi sa mo ia tātou tāro sia ia le whamoe moe o le sunga ia mase ma Henry Swoga ia wa fo ia le tau e ina fo i le au le tātou o tunu le manu sa mo ia le ipo le larolan ia pe o temi o ia le na fa moe tātou te talo patasia so soani hoi ia i le au le tātou o tunu ia tūlai mai ia o se au hoi le e fia ma tapo ia le tātou o tunu ma fa moe pe o na ia i lo fiunga tole forma anu Malo ia o le fai meli matuasenga ia le sunga ia povi mua mai o le swafa o seila ia fa mai ia Johnson Kuka mai na lepa mai o seira ia lo te fefsi le tu ia povi mua pofe ia sua povi ia ele le o wai mai na povi mua le awai mai fa tai lava povi mua le mau atu swafa fa tai tele lava so mai ia mal mato vasenga le na lava la to tau na si ia to tongi pe on fa me foi out yes Antu langa le wa o ilo paso ai le sunga ya mase swoka o le e foi ia fai tionga ia mai lungo finale o tamata alo ata tanote le po tau foi ai ia pia ngai la i le tofinga la le ma le sunga ya se lala ia pe wa ngai finale pe o le ia le sa falongo foi o tato no ai ma le fionga te sili e se foi le vision le tilo ina to o le mea fina le lau tau loa tu le mata pulea o le ava noa le tala noa mai ai o na le tele o temi fina le o vava ai pele le yungi na tapia tato i Samoa
tu lau la vale whaafonga le tunu. Pero wa ai o la tau whina le. Pe wale ta alo fui tama le mea ta masani mai lamtanga. Pe o ta alo whina le pui pui la vea langa le ta alo i mo meo kon kalake. I tupe. O le ala sa ili e la tau sisi a wala. E mwhai ai o na maua e le au e te tau ai o na manu malo ai tātou le ipo laulangi. E reo se mea leanga. O se mea le lei tele. Wafoi, mana tua foi ata tanor te sa, wafa a kankalake ia ta'alonga nei, ia alu foi te ta'alo, insua lo tino atoa, o lesi o le vai, o lesi o le lima, a ola na la vea mai, e whau e pena mo, ia tātou ia no foi fafo, na lai tutongi foi le kalapu pe la vea me se ta'alonga me mwhapena. A le mea le nau aisi e tātou atunu, a me se foi pulenga la kapia tātou, ia tātou manu malo. Ia tātou manu malo. O le visen la tola iei po se mea lo ta iei o la tau foi tātou nunga. Se au wala e manu malo e tātou au. Le ala fule nā le whātu stusa mei le fionga te sili. I le tātou au liki i le la kapi liki. Le ame wa ese le la kapi liki ma le la kapi yuni tātou. A o tātou ma o alom whanau o le tunu. Tātou uma. Ai se ame wa ese le ta a alo ta meiti e ka alo le liki. Ese mai mata alo ta meiti e ka alo le yungi. Pela le valala na le whai e nei se manatu fuina le. Se au wala fuina le. E tato te mauari man malo. Le ala watu lai mai ai le sunga ia mase. Ma le talto nunga le a fuina le tato yungi la tapi. Ia wa nga waa fo ia mase. Wa sa iai fo le tālonga au tu lai mai foi o tasi whinei au sa tau ta ua. Foi tātou mo e lawa le man malo. A sa matua leia ale ta mwhainga. Pape nā fo le sunga e mapusua. E tutusa lava la wari ia tō lua ia tea. Tutusa le leia po mapusua. Po mase tutusa le leia. Ale ai kia le ai au mai le tātou yungina pi. Wa ole no matata no mre fionga le presidente le lakapi. O lea tau mau to lea ngangana. Po lea se a wala. E le mawhainta tō wō whapea ata tano te sa. E le mawhainta tō wō se manatu se tangata e tō atasi. E le mawhainta tō wō se manatu o se tamata alo. E tato wō se manatu o le atunuu. Lau whai tō whāma tangata e ata mamai laka pi. E tilo la a wala nei. O le alafe mele maua a tāmoa. O le e piki mai kamiki kai kōwhiku. A tonu e a ko lengi whapena foli tato sifuru lima ata tanoa. Tai pena le aua fiki. Aua fiki. Peila i le lu i tau mai tātou. Ma o whero te whinau mo alma whanau lo i whafu. E rau te whinau atu fo i au ia. I le nganga lava le pena mai e fo i le complain a mai. E tu tusa fo i malimele la ta mawhawhau. Ai a whalawa i tele la. O le ane mele nau le tātou yungi la tapi. O tangata moni e whaia o na vere fu o Samoa i a manu malo e le ipo laulangi. Le anto i titi a manu malo e laka pi liki. Nei au se tālia le na whai atu le au liki le na mai tamit. Le ala i le pesiri, a whai e ma whai e tamit i lakpi liki o na whaatino tu langa lea. E ta tau whai na whai na whai e tātou. A whai na whai na whai e te tō fitu le tau tau ai tātou i tālonga i ato kai ko fiku whafo. E ma whai na whaatino e tātou. O le awala lana e mo mi ai le ngaru lue whaatasi. Ia tama whai ia mawale awala e mawale man malo. Ia e le whapea o le ai lava oi e molo sisio manga. Ai te leo ai i tu atu. E le ngata whaamalia inga o le man malo le tatu atunu. Ia ai whaamalia inga i foi nai la foi uso ma. Anum whanau le atunu. O loa fiuma papa au i Samoa. Lala e lau tilo iai. O la lava e maro losi umatu langa nei. Pau lava le mea. Ia ma whai o na ngaru lue whaatasi. Ma mari lie whaatasi. A whai lau o man malo tatu lakpi liki. E te tau whaina man malo tatu lakpi yungi. A whai le lei tato taito fitu le Samoa. E te tau whaina le lei tato sfurulimo alfe siri la. E whaafeana na maua. Mena ta warisa nuanga le fiona te siri. Yoe. Ia, fitu tu nai. E le mwhain tato wo whaapea i mea tuai. Ka ko se vision fo, se whaaringa fo, se awala fo. Mo mia tato ngā lue whaatasi. Ia, e le eila so whai tio tele. Ana o se lapta inga. Ngā lue whaatasi. On sai. Tato whate ta ila walawa mai e finale laka pi Samoa. Tato wo lango tato au. Mal wharo lafa. Malo sa no le sa no le o que ma tole pa wa tu la na
wa ye tato ese senga leo lo ye tato kilo tato au ai pe ona sa no i tu langa to no na ko le lo na mia o la no pa ta si tato au ye bo ide o te tau na ave ye le apo ye le tato la no wa ile o po se lo fiona to le ko o le na wa lo apo ile le to tele tamata foi ao ya wa ye me ki kilo i tele apo tamata foi le o ro pa tu ese ta i tanga tele fia au tu lai mai le sunga ya sei lala e vo tanga tele fia foi le tu ile to fia o le kalenga ya mase ile tato au le wo ye nei o lo no ina ele ya se e ka ko ke le fia uma i nei tu ai pe mana ye lau sau no nga mar pau tuanga to le po pe nei nei ta ia o le tulanga ko ile le ka ko wo fa ka se la mo fa ka se po fa ka se ka ko au na mo wai le se o wai le se ai o tato o tato o te mu ile ta pa nga ta mo la ka pi no fio nga to le po e ta wan manatu le fa mai matu senga sunga ya RTS o ta ua le ya tia fa mai ya RTS e mo mia le tele o finale o ni ta longa winga a tonu e ngā le whātau sanga lea e finale a le gaming e pe tato au ia mkoa kam whailika ko yungi pa i whai angi competition finale pingi a finale se i maua le ia tangata finale whitauwi mo le mele tam whai e la tau longa winga ia e whafo ia kaua langala le mele tato au finale lea finale Pasifika le la va ai mai ai ele tu langa le foi le halo si au na longa winga e mo mia ia ni competition e fa ngai tato tabaiti ia ona fili melia ona ese le loto momoia le ai nau tato au la kapi u fia mo tato jumi la kapi sa mo ia apitai e mo mia ele mo mia se fina ngalo se tangata to tasi e mo mia fatino mia no fatino no winga la fa pe o fa fonga mertanga te fita alo moni mo Samoa e na te loa ma faina tu atu lona tau au e maua e tatou le ipo lau langi ta longa lakapi yungi e alo teimi nei prove it yourself e halu matua e kaua kui ai o oe a te mana o tu langa le a fa lavela to tele o tangata le popoko i a tala noa ai a mailo e fatino e fa le okay vindale le vavai le tino ma nei ya le mo kwa ia lu le fa kingo ngai do la ia lo ngo vinga fa pe ke fi ka alo le au le tino la ke don me ka ngo fa yo e de si sa we ku fa maunga le au le tino le ai le u matangata pa wan me la se o le loto mena na le tam fa ili mi la kapi e lu i me tato e te tawa ya tato on sai wa fini tala fa mai o tangata ia o le toa e opu lea luna loto mafo fau le pe o lona to Italia tu tato mta puna tata notisa lo lava le sau no atano ia tatun foi o lata foi si ui o tato pokalame ai pe si mata upu te finangalo iai lo pa tai ai no pa tai wa mai a tua mo le voi tai au pa tai tele la foi o no le pa so mai o so tu finalo ia wa ko tato pokalame le nei tai au pa ia se te fai atulal mta upu le fionga le tapa fa sina ia matato tau mawai ai mo le ia so atano le mta pulo te fitana no ai atano o le te fa longo le sauni le malanga atu pe Amerika Samoa e fio atu se baba ai me le na tala no ai fa se lau eka ma tu langa ia o le foi la na va ai sai ai foi sui o le afinale o le fono mawarunga la Amerika Samoa no ngo vinga e le se mta upu fai ngo fie le mta upu le e ao lava o na matua i a tonu e ao ngāre malanga leo Amerika Samoa si tau maua ini tali o te do mele tato te pisiri ngia ai tato tamai tai palemia ai mese fo i le tato wa nale me fina le whainga o whai ungoro i nei o matua o langolango ina ma fia ina ma wole vangoa ma le whionga le te siri de pōle aso sa a tato ia le pōle aso na i Amerika Samoa o le mea na saula o mafofau whaftai le tua a tonu wale maua ia tatoni tani o menei alo maua mai Amerika Samoa man lato whainga malo lo winga wha pe saru malanga lea
ai su e atu i o ai atu Amerika Samoa o le papovi lava lai ai o le pā lava a Samoa ia wa le fai meu whaakau ia waia ma mena o o le amoini tali o nei mea a atu fo lai o e le engi sua povi a atu fo lai o le ngā waku le kupe wa le fai mai le whionga te siri o le tala le whaano ngoi pe wa waku le kupe a watu umala mea a atu le malanga lea a tonu wa vea le malanga lea le tau o nei e atu i a Samoa e loa ai le mea le tonu le tupu ma maua i lo se fai unga le tamaita i pandemia talo si e vaven malanga lea wa atu le malanga lea ia tato te loa le tali maro tato a atu le malanga lea ai maua mai e mea umana nonga wingala wa ta tau lona fai unga le tamaita i pandemia i le tsui pandemia ai mese le sunga ia lauri wa swafa ia lo pito i lunga le fata tanoanga le mo ta maulunga i tutuila te mi fata tanoa i sunga ia solia o le mela le tupu nei ata tanoa na le faafetai le tua a fai wole maua mai o poru ia tatou Samoa sifo se tali a wala mai le tali mai Amerika Samoa o laula na mtaupu ata tanoa te sa o te loa la tatou faatali le mtaupu le na tasina mtaupu tatou te tatanoa masu e su e le lei po le ale tulaga o iai le si mtaupu le te fia sau no le mata upule ata no te sa ia le ai o le usa no le fio ma telefone pa wa le o le mea wa le hu pa ngo fo ile valu se la kala Amerika le povi si ka ko fa ia o le povi por sua povi le tano no etano ma te lio sua povi te fa no que a professa milionga ka o fer melete ele a fortinga sua povi o povi por sua povi atano ole povi le ka fa lo moi te fa foi esa o ia atano o la me fau esa o ia resitina al mato no ia waro ku ngei la e suere povi a fa mei e lo maku wi kai vale a fa ko le puru a fa mei le povi ia fa o la sa no ata no kusa ida le okay le ko inga la le fa ma mai fa singa ka mai ko inga a fa ko ika ko inga vai oi ya no ai ni o povi ma ai mai ngo ku ni o sua povi o le la fa o ngei e fa fosinga ka o sua povi da ele finga ya sa no ata no de va kuska ko maka pu de mo sambo ole ka ukala mo fu na me o sua povi ole ka ko ki lo umba ole povi a ko le mela kala mo ai yo kala mo fu de sua povi ka mo fai ni fa se foi le ai ole mele ka ko kala mo ai man ko foi na a nunca ko fa ko nga povi o i Australia e la qual fa ka nga povi e mai povi ola the live cattle ole sua ole a ai de o mingi a ni povi foi le fai mai sua povi o sua povi na la wa ki lo le il mo meo ole me ole ka fa ora se po ai le ole me ale kala mo ai i povi ola ma sanginga mai o kuila kena mai le so songi vo i faingo o yo e fiana ka o povi le que de vai fa no vai varse lau de well the only thing we know or apa pe mai varse lau kala Australia ia varse lau kala Australia o kaungar po varse se lau kala le kau Australia ia o sua povi la le wale ka koma na le ia fo ile le fa ngai ngore upu le sua povi wa fa ia mo le sua povi ai le o pe ile me sama sanya nga sa wai o le povi ola o povi nga le ka ko ke ka kalango wa le va pe a kalango ngi le sua povi ia ele vai ka ko fa ele iska ko pu fa sa mo ave fa ia ko e ave fa ngai mo me sua povi e kalango ai va nga le fa me sua povi e wa le sua povi le ka ku ke fa winga kuinga i ka ko fa no ia o le povi ele iola le nga kai
le ave la faia mo me o te fa usua inga nga fa nga ia fa usua ipo ia nga mo me nga mo suola po vi hoi ai le ole po viola le kalmo ai ole po vinga le ma wei lu ban se la ka la i po wa po viola nga sa ka wa euskadi ele fa ka wa euskadi ni po vi hoi le ni sua po pe ona fa fili lo fiunga telefonica Malo le saunoe la fionga le ata norte sa. Ia o i la sa o ile misa. Ale sta mai tai malon to lua. Ia ko lua la walu ngi sa mo ngai. Ile aku fo ifale ali. O fai ngai fo ila langa papo. Ia o fia le kamalo o se asa ko fo me askadia o. Wa ngofo ai po. A vidi mai ngai la ia kamado e fa makara mai long ko lua ia de banga ia po ikalo kwa sa ngai la le finge fa makala mai I para langi ia le la misa male malong ko lua fa mele fi ia o fa ia ko ilo ia do you love your cam or you love me Telefone Logi ole ala ka nga mai Amerika Samoa su e kia po Si ia o ko sila ia Samoa to sila Samoa nei bia mtautia ole a fio tamai tai pale mia na tele lo se mea a o ia ole tai ole atunu e tatau ona ia sila fia uma mea uma ole atupu tupu mai tono se tatu atunu ia ola lava e fio tamai tai pale mia ia alea e o ana minister fai solo mea iona tua na tele sila fia ina ia a ole melia na ole va ole tamai tai pale mia ia fa pe fo I male ma la fo ka ngolo I o Amerika ia tau ko van sit na ole va ole tamai tai pale mia fa pe fo I Markova na sili la tau te faia ia feutanga ina ia ni vao ni malo se lua la wa fionga ata no ia nga wa misi ato ole tamai tai pale mia a wa o ngai kangaka o ai e ngai kangaka oi e ngai kangaka la ko ke faia I fa pe ngai le malo se la ko malo wa la ko ia le ala o la fo ia tu ai fo le fa se la e ka ia le atunu sa mo ia Amerika tele tu pela ila lo le baba inga Amerika sa malo tele o Amerika le mele sa mo la palota ese le ai tu ai nga fa inga malo mai ai tu inga tangata ele ta tau fo into yo mai nei tu ai nga tangata ile sipaya inga ne watata wa ai fa sausili fa mawalulunga le alo lo fa fai ala tau ua pei o la tau e ana malo Samoa ala ia fiol ta mai tai pale mia e meisel tapua inga le mamalo Samoa o le tau o povi e nei ata tanoa a fika kula e Barcelau ata la Amerika e lima se lau povi a pa se lau afi o le winga la famtalanga fina le povi e longo winga o ko se tau ngai povi e pe kupe Samoa yo e ta me di ia ai lima se lau povi no winga la le mele te tam fai fina le famatala o le ngane o le malanga le a faira le tau povi le o ai la wa ai kupe yo povi o le fa mai mona mai tu pe povi o ai la le ai tu pe yo povi le tu langa la le pe fa pe fina le lima se lau povi ai fina le lima se lau povi ai kai valse lau tala Amerika ka la le povi kasi wa fa fonga la ata no le kele ngai mo kupe al fesili le sau pe po wale fe mai wa ulumanga mai kupe le ta ua na ia tau o le malanga mai o Amerika Samoa ma le komiti dea e fa mau tule o ia mawale tali o te mai tai pale mia a fa pena i le tūlanga lea e le o loa le te mai tai pale mia menei wa te le le mtapu lea wa fa le nga upu fina lea atata no e sola le amio le anga e tuli loina sola le amio le anga e tuli loina la fa pena vanga lea se na upu Lala wa sui. Wa sola arku di lo ai amio leanga.
kusa lava pula fa punga tanu a pina le tanu mai nu pe mua nunga ka va so fangua pe muli kuar ka va so fangua e mua kuar le mua ka va so fangua e muli le so fanua e le fa ina le ya tole fo ia talo sia ia manuia le fainga malanga le komiti le atu i Amerika Samoa e fa mautun mele na power le mele ma fai te mai tai pale bia ona isi sila asanga o le fai le fai unga po fela ia kupe o povia a fea ia kupe ia fai pa povi ia ale fai me le finga ringa fuata tu tangata le pa povi ale fai me o le feo ai povi nei me tonu ana ta wa finga malanga le ia e se sim ka upu vai la ka se fulu ka ko nga fa uma tato maftanga nei tai ao ia i fu se me ala ka kosanga eva umia dia ia nu ele eva o more va no fa mata lai te lo mata pu wat finga venga ia fa pela le tulanga na ia te lo fo ia ta tia iso mata pu mo tai ao au mata pu nei e mana o fanga uma le malo o no ta u o mede ia tato mata ala pe au ni tato fa vai ata tano ia le sila mata pu le ai no le iro fina ngala se ta fa uma to mata pu yo mo levan na wa ta pena ia o le tato va le na fa longo le ia ma fa ta tanga ma le fiona tete sidi le na manino mai ai e ia le uso sa mo le o Amerika Samoa e fai na va le sa lo pe lua na va le o le fesili tele la tato malo wale mo fa safa tato ile le ai se va le po le ame o ia o lo fa fofonga mai o lo mo mia se va le va tato ma Amerika Samoa fa me talo le lua ia na tu ro le mo le to ia fingale awa ese fo le fainga longo vinga mo to ato tonga se tu petele pe a o te minane o le manatu la ta tanoa e te tau la vata to malo o na fa tanga le va le ale alo le tunu e malanga to warfa ma venga mole le lei o le tunu ata tanoa o meia ta o malo o le lei o le tunu longo vinga la a fa pe fa ngar ba le tamari ile sa molo o Amerika Samoa o le tasina me le lei mo le tunu o temine le kaunga le va ta to matutuila e pe le tasina mta puta ave mo le so taiao ka ko ka karangoai o mona mia le tunu se so swani wa kaunga ke le malanga ta to o Amerika Samoa ala ia me alo fa le o ia lo le tunu e ila to valele pe le tau lo tato ma lo ta mai tai pane bia malato lo faia tato le kabineta a mai le va le alo le tunu fa le va o polu ma tutuila fa pa u le lo pa se ma mau ai fi wa ipe le me la ta ofi fa pe me la na ta u te le ta pu le ta to fa so da so ta o fa tai ai nu ata no e pe so fina ngalo ta upu le ia tato tau mawaya manaya o le tau mapenga po ile ia ina ia mapai ona patau mu ai le po fuanga Samoa le ia wa le po ni mai ile ai ma semana po ile le penga malo ia te mi le ke fa po mai tatu wa le ai ma semana tu ia e paula me pe on Samoa o le fiona to le po ia o ile so taia o ia on to kala no ai le ta upule lo fiona to le po ai fa pe le atilo mo le apo po i tu da o taia o lo fiona ai no ia mala no po i pe in ta to paso ia le po i taia o mal ta to ai manu ke le ina po ko ma la po le yaso ia wanga le tato tunu amisi wa ia tato pilwa ia so taia ia i fia man tua tai lava o le mea va no la ufiona ai pa pena foi la ufiona to le forma mai mo le tato po kalan o le ni po taia ia fa pena foi la ufiona le ata no te sa tawia na ia ngale atu ai fofuanga o to o le yaso malutia pe ia awanga le le atua ma taita ina pe i lona alofa fa tau nu ina ile ya so fia ma le manuia tatou to fe lo ai fo ile so atai au ai fa so i fo ia mo le nei taimi
soifua ia. Soifua ia. Tole foi se meti pia saunoa ai ala fa. Ne, whaftai atu rau nungon matawhasenga, whaftai fwoi rea whioma tala mai au, ma le fwoi a mātou fwoi whātou whalainga, ro whapena lava na lātou fitu whae ai lava lātou, i lungo ma tātou mafuta ai, whaftai tere lava, le whaintou lau no utou sua, whawhintou tere o tau, ia mo le avanoa, ia whaitau ia komengi ma whaita to manatu, whaftai nuu mo le avanoa. Ma lo whaftai fo ia tō ai no e la koe soma e ma futa mai pia fo tio ta whaatou niu mata ma te mukisa le moa. Ia vi ia le atua whaftai ia te o tō i lungo apio fōlinga tusi mai fo i whamanuia le atua ne yaso i tō engo ne yaso e me seo e o loo whia ngai ma futa mai tono whalewhai ngā ruenga pe o mai nuoti manuia ngarawa ngā ruengo ne yaso veta arona. Ia whamanuia fo ia te o tau tono whalewhai ngā ruenga lungo le ala tele pui ma lavea ina i le atua mai whalave ono tupu whafuase ia o tau sa ili ai de manuia mōna i a inga me se tapua inga tunga i whawhianga inga mwhalitua i maota malawa e me se o le tupu mai o Samoa le au sina se o tātou atunuu au maleanga pa ia e manuia i lo waso tātou wheloa i le aso atae au ia e whaasoifua ia mai le maota Samoa vi ingo le atua i sini o Setalia. Umaya sumai, ia fina